ონჯუა ჯგირიშ, მა ნანა ნაჭყეფხე ვორეფ დო თქვა უჯინეთ აკა ტივიშ საინფორმაციო გინოჩამა ბორჯის. ალბათ თქვა ხოლო ორწყეთ, ნამდა კათას მანწყუ კომპლექსემქ დო ღორონთიშით კურცხუნან. ქორთულ ტელევიზიებშე იბჟინუაფ ეგრისიშ დიდ ლიმაშ ამბეფ დო დიოდღარო ირფეს უჩილათუო მეუნა. შონემ ხოლო ქითიჭყეს მუნეფიშ ნინაშ პოპულარიზაცია. მარგალ კათაფ ჭარუნა, ნამდა ერდი ხას უმოსო იფჩქილუაფუთია მარგალურო ჩიებას. სახიოლო რე, ჩქინ ხანკიწკუმა ხოლოს ვორეთუნ. მენდრე მალას ნინეფიშ სტატუსიშ მენჭირინაფაშ ხიოლ ხოლო ქიგმოჭიშუანა. ასე თქვა გელინა მანგარ ჯგირ ინტერვიუ ზუგდიდიშ ოხენწიფე უნივერსიტეტიშ პროფესორ დო ფოლკლორისტ ბელა მოსიხეწკუმა. ქობძირათ. ჯგირობუა, მა ამდღა სამარგალოშ გურს, ნოღა ზუგდიდის ვორექ. ამდღა ჩქიმ სუმარ იუაფ რჩქინელ დო მალიმარ ოსურპატონ ბელა მოსია, ნამდგა ზუგდიდიშ ოხენწიფე უნივერსიტეტიშ პროფესორ დო პოლიტიკოს ზოჯუნსინ. ჩქიმ ოშანულოვან გამაგობარე, ჩქიმ ლექტორწკუმა ართო ინტერვიუშე ნოჭარუა მარგალურ ნინაშა. ჯგირობუას მუგოშინანთ, მართა რანწკის, ჩქიმო დიდ პატი რე თქვანწკუმა ართო ინტერვიუშე ნოჭარუა დო თქვან ეხარგელ გრაფიკიშ გეშა ჩქინო ბორჯ გიშაათით ითენა ბრეშანულენს დო მოკო რკითხათინ, მუ შანულობა უღ თქვანო მარგალურ ნინაშა ენოჭარუას ინტერვიუშ დო მუ გინაფა გიღუნა ასე თქვა. მადლობა, მართალო პირველი ვორექ, მარგალურო ათაშ გამწეთ ჩიება ვარე იშენ დო იშენ დამახასიათებელ, მუჟამსით მნიშვნელოვან თემეფ რე განსახილველი, მარა პირდაპირ გიწინქ, პირველ მუთ მიღუდუ, მუთუნნერ წამით ვამგინა, მაგალითო, თენა გამწეთ ვამაქიმნენო, მაქიმნენო, პირველ მურდუ. ჩიებას ხო ქუღუ მუშ მთავარ დანიშნულება. ართ რე ასე მა მუ მიღო რაგადე, მაჟია რე თეს მუ სიტყვებს უგორუნქი დო მასმა რე უკვე თეს მუჭო გიმოფხანტუნქი. არძაშ უმოს მთავარ რე მუს გეგენქ სი. მაჟია, ხო? კოც მთავარ პრობლემა, აი, განსაკუთრებულ მწერალიშ ღირებულება მუ რე? თიშ შეულებ ნააზრებ თეშ დოდვას ჭარილო, მაჟიას ბოლოშა გინადვას ოკო თინა ფიქრიქ. აი, ხვალე ათენა მაფიქრენდუ, ქეშმალებენო მარგალურო, მა მუშ გიმოხანტუათ მოკო დო მუთ ხვაქ მოკო იგინას თე ნინაშ გარშემო. ეთინა ქიმაღინენო ბოლოშა მარგალურო, მარა თიშ იმენდ უმოსო მიღუ, მარჩქილეს ოკო უღუდას მზაობა. მით უმეტეს ჩქიმ მთავარ მახასიათებელ, მა ბრელ მუდგარენს ვეჩიებუქ ფართო საზოგადოებასი, მახასიათებელ რე, მაჟია მხარე რე ბოლოშა ბედნიერი. თიშენ ნამდა ზუსტას უჩქუ, ზუსტას მუში შურს, გურს აკმაყოფილენს დო პარალელურო ჩქიმ მიოღალარ თემა ხოლო შენარჩუნებულ რე. ათინა რდ არძაშ უმოს მთავარ, ნამდა ჩქიმ სიტყვაშ ეთი ძალა, მარგალურით ხოლო ოკო ქეშიმნახიკო, თუმცა ასე მა უმუშებელო დო გარკვეულ სააზროვნო სისტემას მარგალურით განსაკუთრებულ ფენომენალურ მოვლენათ მა მეცნიერებას ხოლო ნამუშერ ვორდი დო უბრალოდ ათაშ ჩიება პირდაპირ დიდხანიშ, მართალო პირველით. ათენა რდ მუსით პირველს გინაფლენდინ, მთავარ დანიშნულება ვემუდინუა ნინას. შონურ ვამიჩქიმ ნაკლილო დო წიგნ ქიპიდ, მარა სტოის გილას დო ქიმებხვადი სკანი მშობლიურიში ბუნებრივ ნინა, წიგნშე ვანოგურაფუე კოც. მუშენა წიგნის სქემათ შილებე შხვა ქიანაშ, მარა ნინათ იმწკუმა გიჩქ, მუჟამს თის იჩიებუთი კოჩიშ შურ დო გურ გარჩქილე. ენა ამარგე ყუჯიშ ფქვინს დო მუშ ოკო ეს წიგნი. უპირიქით, თი დანიშნულება მუთ მოკოდ ჩქიმ მშობლიურ სამშობლოშ ათე განსაკუთრებულ ფენომენშე შონურშე იბგინიკო, ინა წიგნის მედინი. ათიშ გურშენ ჩქიმ დუცუწი ქიმირდუ თე ბაღანა მეუ დო ქიმიარჩქვან თეს უჯით, შურით დო გურით. თიშენ ნამდა თი დონეშა ახლობელ რე მარგალურწკუმა მით უმეტეს, აი ხო ქორე ფილოლოგ ვორექ დო სიტყვაშ ჸოროფა რე ფილოლოგია, მეტ მუთუ ვარ. მუ რე სიტყვა, ნამუთ მანგარო მიორსია, კოჩქ ქოპკითხას ფილოლოგისი, თქუა ვამპოტიკუა მარგალური. ათე სიტყვაშ, აი, წანეფ რე თეს იფჩიებუქ, ვარა აქ ხვალე ეშ გურშენ ვარ, ირო მითქუა, მუს გინაფლენს ადამიან, მუჟამსი თეს იჩიებუ, თენა შურაფშე წუხებული მანგარო. ოდო მუდგარენს იმშვიდეს თხულენს თან უორქი. ოდო თინა ვაგოკო გოგინაფუას, ნამდა შეწუხებაშ მიზეზ შხვა რე. ქოთ საშვილის თხულენს. მარგალურს გამოხანტუაშ ბრელ საშუალება უღ, მარა მწარე საშუალებეფ ხოლო უღ. ათინა რე არძაშ უმოს მთავარ, ნინას მუჟამს ულუანქი, მთავარ რე ნინაქ მუშ სააზროვნო ვემიოდინუას ოკო. გამოხატვაშ ფორმაქ შილებე შინაარს მევდინუას სიტყვასი. ეთინაწკუმა ნინა გინოსკირადირ რე. თიმკუმა ინახენს თის მაჟია. მუდგა დუნძაისი კოც ვემიაღებენ თინა, ხო? ვემეიღენს. მუჟამს ვარენო თიშ აზროვნებაშა ქიმურს შურ ქიგინანსი, შენახული რე უკულ, გოტება ხოლო ვაკო ხეშე. დილონეშა გემუარნე თინა. თეშ უჯგუშ, ნინაშ უჯგუშ ღორონს მუთუ მემუჩამკო იშე. პირველად იყო სიტყვა, სიტყვა იყო ღმერთი და ღმერთთან იყო სიტყვა. მორჩა, მიფრე რე თაქ რაგადებული? თქვან რინა ეფ დო ხიოლით ეფშა ვაოფე. მარა თქვანცალ მალიმარო სურპატონ იშვიათო შეფხვალამ მა პირადო დო ჯერს მუჭო კათას ხოლო იშვიათო შეხვალამუნ. ჩქინო საინტერესო რე, მი რე ბელამოსია დო თქვან შარას არძაშ უმოს ეფი დო არძაშ უმოს რთულ მურდუ? ხომ ქორე თეჯგუა, მიდვო მა კოც იჩინებაფუანქინ, მართალო გოინტერეს მი რე, ხო? თენა თიშ მაშხვა სიტყვა რე, მი რე, ჩქიმ დუს ქოპკითხე მი ვორექი, მა ჩქიმ შეგნებათ თაშ უჯინექ ნებისმიერ ადამიანი ღორონთით თე ქიანაშე მოვლინებულიშ არსი რე, მუთ შილებენ სკანს მუთ ინოდ ღორონთქ, თიშ მსგავსება რექ, ხომ? იცხოვრე თიშო ნამდა სკან დუდ ბოლოშა ოკო ქიდიგურუე. მა ქუორექ მითინ ცხოვრებას და ათე ვალი თიშ მა მაღალა შეგნებათ ვატარი, მაქსიმალურო მოკოდ ირო ჩქიმ დუდ ბოლოშა მიძირუდკო ზუსტას თიცალ სისრულეთ, ნამუთით მოვალეობა ღორონთშე ინოდვალი რდ დო ჩქიმ განსაკუთრებულ ცხოვრებათ ოკო რდუკო, ადვილ ვარდ. მინ გარემოს ვაუღუდ თიშ შესაბამის პირობა, თენა გუაკეთიკო ბრძოლებერი რდ. ბრძოლა მარტო, აი, ხვალე ვთქუათინი, განათლებაშ დო გურაფაშ დო საზოგადოებრივ მსახურებაშ ვარდ ბრძოლა, ადამიანურ ცხოვრებისეულ თიშმა დიდარდ. არძაშ უმოს ადვილი ალბათ ქოფთქუე, ბელასი ბელა რექ, ათენა რე, ნამუთით დაბადებაშე მიჩნენა დო არძაშ უფრო უმოს ძნელი ალბათ ჩქიმო თინა რე, ჩქიმ სახელი ჩქიმ სკუათ იხას მითოძ. ალბათ მეტ მუთუ ვარ. ბრელ მუდგარენშენ მითქუალ თეიშახი, ნამუთ ჯახათ გინიბღიათ, ნამუთ ნელას გინიბღი, მარა ეთექი ეთევრეშე ხო რე განსაცდელის კოჩ იბადებ, ინა ჩქიმ დაბადება ვარდ, ინა მტკივნეულ, დაბადება თავისთავად უმტკივნეულო ვარე, ვარ დიდაშო, ვარ სქუაშო. ალბათ თინა რე ჩქიმ დაბადება, ალბათ შხვა შურიში, არჩაფშუ, ათე საბჭოთა პერიოდი გეთუნ ბაღანებს მეტ მუდგარენ სიახლე იშენით განსაკუთრებითი, ასაკ ხოლო თიჯგუა რე, ირო მარხვას ედმიწევნი დაცვა მუდგარენ, მუა ჩქიმ ქიგეგ თენა თითაობას, ხო, იშენ დო იშენ თენა ბრეის ვაწანთ. რათაშ თქუანდეს ღორონ წანს, ეკლესია მიჭირსია თქუანდესი, მუა ჩქიმ მიწინ ჩხონაფილი სკუა ღორონთ ნუმგაიჭირ ომარხვებელია. ირო მიკვენდ, მუ ჯოხო გაჭირება დო მარხვა მუშკას რე. მუდგარენ წესო გიღ თაში, ირო ფთქუანქი, სკუაშ ღურაშ უკული ქიმეფხვად მუს იჩიებუდ. მუთუნ ნიშნულება ვაუღ ჩქიმო მარხვაშ, ეთი დღალეფიშ განსაკუთრებულობას. აი, ომარხვებელი, გაჭირება ჭიჭე შხვანერ რე დო შხვა პასუხისმგებლობა რე, ვარა ის ვებჩიებუქ მა, გაჭირება დიხაშა გემთოიონანს, უჩათ გორქუნუნს, ენა არასწორ რე, ცხოვრებაშ წოხოლე არასწორ რე. ჩქიმ ცხოვრება დღას ვარდ მახვალე მოკუთნუდუ ფერი. ათი მარხვას ეთი განსაკუთრებულობა მუთუნ შკას ვარ, თე ხორციშ გომუნქ თუ ინას ლებიას დო ყვაიშ გომუნქი. თიშ განსაკუთრებულობა შეგნება რე. ეთიმწკუმა მეფხვად მუა ჩქიმ მუს მირაგადუ დო მუშ მაშხვა შეგნება, მუ ღორონთ ვაგაიჭირ. ენა გაჭირება თის ხოლო ვანიშნენს, გლახათ რექ მუდგარენითი, გაჭირება რე ძნელ ტვირთი. ვარე ადვილი ოტარებელი ტვირთინ თინა. მეტი ბელა ვორექ დო ბელათ გუათენქ თე ცხოვრებას. თქვანო მუს ნიშნენს ოდაბადე, ზუგდიდ დო მუჭო ფიქრენთ, კოჩო მუ შანულობა უღ ნინაშ იდენტობაშ დო კულტურაშ დინაფას? მუზმაშა უკითხირნა ჩქიმდა სტუდენტებს, მა ჩქიმ ქიანაშა უმოს შეხებას საზღვარგარეთ უცხოეწკუმა მიღუდ. ქალბატონო ბელა, ათეზმა გაქანებაშ ადამიან თაქ მუ ცხოვრენთია? პირდაპირ უკითხირნა, მა ირო მითქუა, ჩქიმ ცხოვრებაშ დანიშნულებათ გინმორთინე 31 საუკუნეს კოც უჩქუდას, ნამდა ირდიხაშე მსოფლიო რე ხელმისაწვდომ სი ქუგობა შეგნება და ათეშო მოკოდ ჩქიმა თაქიანინა. ასე ჭიჭე უჭირს ათე მომენტის თიშენ, ნამდა საუნივერსიტეტო ცხოვრება ათაშ ჭიჭე უკახალე დუკინით და თიმწკუმა ჩქიმ დანიშნულება, მარა 30-ის თის ფიფქრენქ, მუ ვაკეთა, მუ რე მუდგარენ, ნამუთ შემლებ მა პიროვნულო, ნამდა ათე მისია განსაკუთრებულა თაქიან ქეშიმნახენ. დო არძაშ უმოს გამოხატვა თეშ თინა რდუ ხოლო, ნამდა პირველო მეცნიერებას კუჩხ მიშავდგი მეგრული მასალები, ხო? მარგალურს მეპკითხე დო ჩქიმ ათე ოდაბადეშ მუდგათინ არძაშ უმოს კრიტიკული პერიოდის, 2001-2006 მა ხარისხინ, ეთი კრიტიკული პერიოდის არძაშ უმოსო ჩქიმ მარგალურიშ განსაკუთრებული შესაძლებლობა, ოღონდ ართი სი რო ვთქუა, ნინა მუჭოთ ლინგვისტურ ფენომენი დო მა ჩქიმ მარგალურიშ სააზროვნო სისტემა მოვწონს, ნამუსით ნინას ინოძუ. ნინაშ უმშო აზროვნებაშ სისტემა ვა არსებენს, თიჯგუა, ინა რე თენა, ართ ფაქტ მოპუნს, ირო ბაღანეფწკუმა ბრიტანეთიშ ელჩიქ წანეფიშ წოხოლენ ამბე რე, საქორთუოშა ქუმორთ დო ართ ჟირს უმსხვილეს ხო გარკვეულ ვალდებულება უღუნა ნინაშ გარშემო გარკვეული ცოდნა მიღანი. დო ქიგნაჯინ თე ქორთულს დო მუშ გვერდის თექიან თანამოქალაქეებშო ჭარუნს, თქვა ქოიჩქუნენიაო, ქორთულს მუნერ სიტყვა არსებენსია, შემომეხარჯა. ანუ სი მეიღუნია ფარა მაღაზიაშა, სი ახარჯენქია დო უჩა ქუმურქია დო უკვე მეხვადია. უჯი მუნერ სააზროვნო სისტემა ინოძუ, თეჯგუა ფორმეფ, აი, შემომეჭამა, შემიჭამია და რო ჭამდია რიცოდი? ანუ ნინას ინოძ, მარგალურს ვარენო, თე შესაძლებლობა უღუ. შორს ვებდათ, მალას თანაფა მოურს, ხო? ნამდგა შხვა ნინებს ქიდეკვირითი, აღდგომა ერთგვარი თარგმანივით არი, ხო? პირდაპირ გინოღალა მეურს თი მნიშვნელოვან მოვლენაშ მუჭო აღდგა, ხო, ღმერთი, აბა მარგალურს ქურჩქილ თანაფა. ენა შხვა კარიშ გონჯამა რე, შხვა გოთანა რე, ენა შხვა სულიერ სამყაროშა მიშულა რე, თეა ანთასწანობით, მილიონწანობით კილერ სულიერ შესაძლებლობა ინწყუმუ ადამიანშო. ჩქიმო სიტყვაშ გინოსკილადა ვანიშნენს მუდგარენ გერათა კომპლექს, ჩქიმ ნახით დო ვადინუ ჩქიმო ნიშნენს თე სიტყვას მუ აზრიქ ეკაუნ. ქორთულს მუშმა დიდა შეგნება ჭიჭე ბაღანას რაგადის ვოჭყაფუან დო ლექსის ვოგურუანთი, დედა ბოძი, დედა ენა, ხო, თავრეშე მეურ დო დედა, ოხორჯა სიცოცხლის ხის ფორმა ლაზურში, მა არჩა ვორექ ლაზურიშ ტექსტებს ნამუშერ დო ართ სტატია მაფ ნაკეთებ ათე ზღაპრებწკუმა დაკავშირებით. მა ლინგვისტ ვა ვორექ, მა ვორექ ფოლკლორისტი დო თან ირო მოინტერესუთ სააზროვნო სისტემა. ნინას ინოძ აზროვნებაშ მახასიათებელი თიცალი მუთუნს ვენოძ. სიტყვაშ გინოსკილადა რე სკან ისტორიაშ გინოსკილადა. თის ინოძუ, მუ ფიქრით რექ თაიშა მინაულა. ქიდეკვირ ნებისმიერ, აი, მუნერ კითხვა მიღ მოსწავლეებწკუმა, არძა დემეთანხმებუ, მითინწკუმა საერთოდ ჩქიმ შეგნებით ცხოვრებას ქომღუდა უქუმულა დო ჩქი ვორეთ უნიკალურ ხალხ, ბრელი ვარე მსოფლიოს თეჯგუა, ჟირ მშობლიურ ნინა მიღნა. ჩქინ ტვინ შხვანერო მუშენს. აი, ქუჩას მეულ დო გარჩქილე მარგალურ დო გარჩქილე ქორთულ, სკან ტვინ ჟირ ხოლოშა აზროვნენს თეს. თიშენ რე ჩქი უმოსო, უხეშო ქოფთქუ, აფერისტეფ, აფერისტ ვარ, ტვინს ციგანებულო ფთქუანქ, მარა ენა გვალე ხვალე ციგანობა ვარე. სკან სააზროვნო სისტემა დატვირთული რე ჟირ ინფორმაციათ, ჟირ მშობლიურ ინფორმაციათ. სიტყვას ქიგეგონენქ ქორთულშ შესატყვის გიჩ დო მარგალურ დო კითხვა მიღ ბაღანებწკუმა თეჯგუა. ამსერ ქინთინჯირუქ დო ფიქრის ქიდიჭყა, ხვალე რექ სკან დუწკუმა, ნამ ნინას ფიქრე, ქორთულით თუ მარგალურით? სიზმარს მუ ნინაშა ორწყექ? ათე ჟირ კითხვა მიღ, ჟირო ართ რე თენა. მუჟამს ვარენო კოჩ შხვა ქიანას, შხვა სააზროვნო სისტემას ქაკათუ დო თი ნინაშა ფიქრის დო სიზმარს ქიდიჭყანსი ოჭყორდუ მშობლიური. ასე თქვა წარმოიდგინით მარგალ კოჩიშ დო ხვალე მარგალ ვა, ავსტრიას ხოლო რე მოდგმა ჟირ, ეცალი, ინა, აზროვნება ჟირ სააზროვნო სისტემას რე მიბმულ. თიშენ რე თი შესაძლებლობა მარგალ კოჩიშ განსაკუთრებული რე ირო რაგადებული. ათეჯგუა ხალხის მიდგას დო საქორთუოს თეჯგუა ჩქი სუმ მშობლიურ ნინაშე. მა თიშენი ვთქვი, წიგნით ნინა ვადნოგურაფუე მაქი, მა მუსით ნინაშე იფთხინქი, მა თი ხალხ ოკო გუმოჩინებაფუას, მიდგა თე ნინაშა იჩიებუ, ინა წიგნის ვაბძირ. ასე ფორმეფიშ დოგურაფა მასიმალად დო ეჯგუა მუდგარე, ენა ჩქიმო მუთუნს ვერზენს. თი კოჩი იგინანსი, ეთნა ოკო იგინესი ხოლო თის გიწინან. მუჟამს ვარენო კოჩ თი მუშ ნინაშა გეჩიებუ, მუს თინა გზნენს, თინა სი ქიგინდა, თი ნინას იგიჩქუ. ათინა რე ჩქიმო არძაშ უმოს მთავარ დო ნიშანდობლივ. თაშ ნამდა ოდაბადე დო სამარგალო ჩქიმო რე ფენომენალურ მოვლენა ათეშ მაჭიჭა ქიანას. დიო თეშ ხოლო ეთნიკურო მუდო მუნერ შხვადოშხვა ხალხი ვორეთ, გურული, რაჭვე და ართის მაერთიანენა თე ქიანაშ ჸოროფა. დო ათაქ ჩქი მიღნა შესაძლებლობა მშობლიურ განცდა სუმ სააზროვნო სისტემათ. ათეშ უმოს ნინაქ მუ ოკო გიკეთას? მუ ოკო ქიმინას ნინაქ? ჩქიმო, მე მუჭოთ ფოლკლორისტის, მუჭოთ მითოლოგისი, განსაკუთრებული მნიშვნელობა უღ თი აღმოჩენებს, ნამდა ათაქ ინოძ ეპიზოდურ დო სიუჟეტურ მომენტები, ითინე მსოფლიო მახასიათებლებ რე. ვარე ხვალე ეროვნული, ვარე ხვალე ჭიჭე კუნთხუშ საქმე. თინა დო ენას მთელი მსოფლიოა აფასენს ამდღა. აქ ჩქი უბრალოდ ჩქინ ისტორია აქ რა, თანა პოლიტიკურო გინომთინეს ობუძღოლეიათ მართალია, აი, თე სიტყვაშ მეტ მუთუ ვაქ თეს, ვარა მის ვაუჩ შეგნებასი. ართშა მიღუდ ქართალი ახალგაზრდეფწკუმა დო ვეფხისტყაოსანს რე რომ ეცუდათ, არ მოღორდე იგი სპარსნიკა, მომაღორე ეუბნებუ. ღორი რა შუაშია? ღორ ვარ, მარგალურ რე. ღორი რა შუაშია? მოღორება, მოტყუება, მარგალურ რე. სააზროვნო სისტემა. შოთაშ მუჭო შილებე ვეფხისტყაოსანიშ, საერთო ქართულურ ნინეფიშ მუშო დინტირინუე, ვარა გურაფა, ლექსიშ ზეპირო დო მუდგარენ ფრაზეფიშ ირკოს შეულებენა. აქ მთავარ რე მუ დონეშა შეილებ დინახალე, თიშა ინორთე. სოიშა შეილებ თინა გეაზრე. მუქ მესიამოვნუ? ლუკა ქვია თქვანწკუმა რე, ხო? ლუკა ჯოხო ბოშის დო მოლის წოხოლე ქიგურინ დო მარგალურ ანდაზეფია ხუთ ლარს ირზენ თითო ანდაზაშენ, ხო? ლუკა გეთია. აი, მუქ მესიამოვნუ? ჩქიმ თაობაშ დო უნჩაშეფ ჭიჭე შიყოვნეს, გაჩერდეს, ფიქრ ქიდიჭყეს დო თოღუ თანწაი ბაღანეფს ტყვაჩაფ, ტყვაჩაფ, ართ მაშია მახი აბოშ ბაღანეფი და გოღა, აი, სკუაშ შური სახელით იფჩიებუქ, თეშ მაინდას გოღა აბიტურიენტეფს შეთმოფხვადუქ დო საკმაოდ მრავალრიცხოვანო. ღორონს მადლობა, თინეფს მადლობა დო ჩქიმ ძალა ხოლო თინეფს გუგოლუაფდას. ვოკითხუქ, მარგალურ, ესე იგი, შურ ოლნა თუ ბაღანეფს თურმე რო, აი, მიჸორა, მოკონა, საქმე მეურს. იკეთებაფუაფ დო თექიანა ირო თაშხობეი თეცალი მდგარენ საშინელი ნას, ობანძღაია ინას მიშაძო, გეოგრაფიულო გოკონო, პოლიტიკურო გოკონო, ვეი თენა მუ იფრეს, ვარსებენს მუშით მასშტაბეფ ირდუნ, თიშ შესაძლებლობა ხოლო ირდუ. ქოდ ნინაშ მირდუ თენა დო თეშ ქუმურსი. მუდგათინ ართიან ქეშიმნახა დო ეთი სიტიბა ათე ნინას ინოძუ, წარე ხოლო რე. ო, თიჯგუა სანწალე ნინა რე. ბრეშა მითქუა, თაქ ჭყალა დო თაქ უხეშო ქოფთქუა, გორაფაშ ფორმეფ ინოძუნ თიჯგუა, სოთინ დუგაგორენო ნინას, მარა თე ნინას მაქსიმალურ შესაძლებლობა არძანე რუღ, ესე იგი ისტორია დიდ უღ. ეშ ვარე ინა, ეშ ვამურს. არსებენს თეჯგუა მოსაზრება ლინგვისტიკას, ნამდა ძირძველი ენები ისწრაფიან სიმარტივისკენ, ხო? ვარე აშენა, ი სიმარტივე გვალო შხვა რე. თი სიმარტივე მუ რე ქოჩქუნ, ნინას მუჟამს ქიდიგურუანქი, სისტემას ქოძირუ, სააზროვნოს უკულ მარტივ რე. უკულ ვარე, ვარა გამოხატვაშ სიმარტივე დო სიძველე, მა მაგალითო მუჭოთ ფილოლოგისი, მაშ ვემმოჩქ. სწორო, პირიქით, პირიქით, მუთ მრავალფეროვან შესაძლებლობა ნინას ინოძუ, მით უმოს ნაფიქრი რე თი საზოგადოება თი ნინაშა დო ხეშე ვარე თი ნინა გუნატებ. მოკოდანი ხოლო ვაგმატებენა ჩქი თენა. მა მაგალითო ვარ, მა ჩქიმ ბაღა ჸუდეს პირველ თენა დიჭყუ, ინა არჩქილე, ინა იფრელ არჩქილე მარგალურო, ასე ჩიებას ოცადუ, მოსიამო მოხიოლ თიშენ ნამდა განვითარება ქუმოკოდა, ნიტე ხოლო ქომჩას საშუალება ჩქიმ ბაღას ხოლო ნინეფ არჩქილედას, თინა მუშ ასაკუხ თის ხოლო. ასე 4-5 წანას მიკმურს, არძაშ უმოს ხოლო ასაკუხ. ტვინშო თენა რე მუდგარენ სასწაულ მოვლენა. ტვინს შეულებუ სისტემა გეაზრას შხვადოშხვა ფორმათი. უჯგუჯ განათლებას მუს მეჩანთ ბაღანას, ფიზიკა დო ქიმია უკულო გურე, ვარა მუჟამსით ნამთინ დარგის გურაფლენდეს ენის გარეშე. დიო ქორთუიგიშ დო უკულ იგურაფ კითხულე ქიმიას ქორთულო, ხო? აი, ეთი კითხვა მიღუდ ზუსტად სკოლაშ მარგალურეფიშ საკითხ გიორინესი. სკოლას მარგალურიშ გურაფაშ ფორმა რე ოფიქრებელი, საგნეფ მეურს ართ ნინათ, საგნეფიშ გინოუნაფა მაჟია ნინათ, ხო? ენა ართ დო ჟირ წანა ვარ, ენა ისტორიაშ თემა რე. მეხსიერება, ქიმია მარგალურო ბაღანა ქიგურუასი ნინას ვაუღ. მიგონე ოკო, ინა ნინა ვეი უკულ. მა მუ წინააღმდეგობას იფჩიებუქ, ნამდა კანონეფს ნინას ქინახუნუანქი, ნინას დოჸვილუ. თიშენ ნამდა ჩქიმო ნინა ინოხე აზროვნებას დო მარგალ კოჩიშ აზროვნებაშ შესაბამის, ასე ნამდგარენ კომენტარი თქვანწკუმა, მუდგარენ სიტყვართ მარგალურო მუჭო იინია, ფარაშ გინოკოროცხუა ვაო თუ დოლარიშიაო დო მუჟამს ირდუა მარგალის დოლარ უღუდუა, მიდგარენ კომენტარს ჭარუნდუ, აი, უყურე, უჯი მუს ორთუ კოჩ, მარჩქილე კოჩი. მარჩქილე კოჩ ნინას გორუნს თი სისტემაშ პასუხის, ნამუ დუძ გილუღუ. თენა თე კუნთხუს ირო რდუ დო ირო შენარჩუნებული რდ. დო თის მუჟამს ვარენო, სი ათაში გოკო ვაკონ არძათი ცხოვრენს თაქ. უბრალოდ თიშ ფორმა, ათე მეტყველება ჩქიმ თაობას უღუდ, არძაშ უმოს კუდაბზიკობა თეჯგურშენ მართალ ქუგოკონდა. მაფშუ ჩქიმ ბაღანობას, მუს ჯგარჯგალანსია მარგალურო, ათე ჯგუა ფორმეფ გამგონებ, ეთი კუდაბზიკობა გეთუას ოკო. თინა თეშნო თაშნო უკვე მონწყუმი რე დო არძაშ უმოს საინტერესო თინა რე, შეგნებათ რე მონწყუმილი, ვარა ძალით დო თავსმოხვევათ ვარ დო კანონ ჭიჭე ძალადობრივს გინართინუას დო სკოლა ძალადობრივსი, თინა დიო ულო სწორას ოკო რდას მეღალი, დიო გინირთას ოკო ონატრებელო, ოფიქრებელო, ჭიჭე ბაღანეფს გახალისებელო, ინა თავისთავად მიღანს უკვე კანონს. ჟიშეშე ვამგაღინენა თენა, თენა თვითონ მიღანს თის უკული. თიშენ ნამდა უკვე თენა სისტემა რე სააზროვნო, თი სისტემას მუშ მატარებელი ავენუ. მა ათეს რე ირო იფჩიებუქ, ვარა გულწრფელო იფჩიებუქ, ამარ ჩქიმ უმოს დამცველი, მუჟამსით ხვალე განკითხვა ვარი, ციხე შილებე გოიტესკო მარგალურიშ ამბეშ გურშენ, თი დროს მა მარგალურს იფცვენდი. მუნერო თენა? ფაქტობრივო, ირკოც მიორა დო ართიანშა მუდგარენქ ვაგმაგინეს. აი, დაუშვათ, ვან პოტიკუა იფჩიებუქი, თის სისტემა ეკონს, ვარა თვითონ სიტყვა პოტიკ მუთუ ვარე, ხო? პოტიკ თე რინავა, ხოლე ვეკუაშ ნარაგად, პოტიკ თე რინავა, მარა აბა უჯინასე თი პოტიკიშ უკვე მარგალურს ვან პოტიკუა, მუს მიპოტიკუა, მუსხი მუდგარენიშ დონტირნაფა შეუძლებ. სამყაროშ დასასრულ სიცოცხლე, სიკვდილი, მთელ ჩქინ სააზროვნო სისტემა თის რე მიბმული, ღურაშა მუჭო მეფრთა სიცოცხლე, ხო? პოტიკ, ართ სიტყვათ ქოთქუ იკოშ ნიაიფ რე, ქოთ სისრულე ქიდინტირინუ დო ქოთ აბსურდულობა. ანდა ნინას შეულებუე, ესე იგი თი ნინა ნაცოცხლებ რე, ნაღურაშა მინაულა რე, აღდგომაშა მინაულა რე, იფრე ნაკეთებაფ. თქვა გვალო ჯგირო გიჩქუნა, მუნერ დო მუ პრობლემეფიშ წოხოლე გერე ქორთულურ ნინეფ ჩქინ სახელმწიფოსი. თქვა მუს ფიქრენთ, სო რე გინოსკილადა დო რსხება შონურ, მარგალურ, ლაზურ ნინეფიშ დო თქვან როლს სო ორწყეთ თაქი? მანგარ საინტერესო კითხვა რე დო მით უმეტეს ამდღა განსაკუთრებული მნიშვნელობა უღ თითოეულ ადამიანიშ დამოკიდებულებას თე კითხვაშ მიმართ. დიო, გვერ კანს ითირანს დო იახალებუნს, ჟარნეჩ დღას დინჯირუ ვაშუნს დო ვაჭკომუნს. თიცაი პროცესი დო გაახლებუ იგი თურს. ართ დო ჟირ დღა თენა ვამურს თაშ. მუთუნით ვამურს თენა. ნინას, მით უმეტეს ე ნინას, მუშო ოკო მითინიშ დაცვა, ეს მუშ ისტორია დოდვალირაფ, მუშ მეხსიერება დოდვალირაფ, თეს ოსაჭირ ხვალე გულშემატკივარ ხალხი. ქართველურ, ხო, ქოფთქვით ფორმა, საქართველო ტერმინ ვამღუდეს მა-10 საუკუნეშა. დო ვიჯი მუნერ ტერმინი, აი, ხო ქოარსენეს საბავშვო, ხო, ქართველი და სახელმწიფო შევქმნეს, ნამუსით ქართველე, საქართველო ქიგიოდვესი, თიშ ნაწილში ხო ქუორდით, თიშ ნაწილ თე ნინა თიცალ ბუნებრივ ორთ. უბრალოდ თი პრინციპი, სამწერლობოთ დასახელეს თი ნინა, ნამუთი წიგნიერებაშო ოკო რდუკონ. პარალელურო თე ნინას, მიუხედავად თიშ ნამდა წიგნიერებაშ დანიშნულება დო კულტურა ვაუღუდუ, თე ნინას ვაუდინუაფ მუშ მნიშვნელობა. მუზმა, თითქმის მილენიუმი მოგულირ რე, ხო, 1000 მიკულირ რე უკვე. თე ნინას ოსაჭირ ხვალე ჸოროფა, მსახურება, მა ჩქიმ განსაკუთრებული დანიშნულება 2001-ის სეპარატიზმიშ სახანგო პერიოდის დო ათაქ მოფთინ თიმ მირე დო მიქიმინ დო მარგალურშე ხარის დებცვი თი დროსი ეთინა უბაღუ დო ჩქიმ დამსახურება თინა მიმოჩქ, ასე მარჩქილუაფ ზოგიერთებშე მარგალ რექინ, თიშ გურშენ გიგაძიცანა დო თეს ქიმინა დღას ვარ. დღას ვამგინაფ, ქოთ მარგალურით გემრინ, ქოთ მარგალო გემრინ, ჩქიმ საქორთუოს სოდგა მიკომნი, ჸოროფაშ მეტ სოთი ვადობხვალამ, ვართ მითინს ჩქიმდა თინა დღას ვაუგინაფუაფ, ჩქიმ დამსახურება თინა რე, მა თე ნინაშ მატარებელი ვორექ დო თეშ ღირსებას ვატარენქი, ჩქიმ ღირსებათ გინვორთინე თინან. ჩქიმ ნინაშ ათე განსაკუთრებულობათ უმოს საგანძურ მუაღვენუ ქიანას, 1000 ჯა შილებე დორგე დო შენობა გაკეთე დო თე ქიანა ასკვამ მუჭო გოკონ თეშ ნამდა კოი ჯგირობუა ქიგინას, მარა კულტურულ საგანძურ მითინს ვეშიაძინებე ნინაშა. მითინს ვაკო თეს ბრელი გარჩევა, მარტივო ქოფთქუათ. მუშენ ვეფჩიებუქ, მორთ აკა კახურო ქიფჩუათ, მორთ აკა რაჭულო ქიფჩუათ, მარგალურო ქიფჩუათ, შონურო ქიფჩუათ, ქორთულო. ნინა რე თინა. თინა რე საშუალება, კოს მუთ შილებე ქაგინაფუე მუშ დუდი დო ქაგინაფუე სკან დუდინ. ათენა ვავოდინუათ ოკო დო თეს პირველ რიგის ოკო თე ნინაშ ჸოროფა, ართიანიშ ჸოროფა. მარა თე ამდღა ბრელ დიხას მიჭირა, ხვალე ნინაწკუმა ვარ, ბრელ დიხას მიჭირა. მუთუნ გინმოტენა და ათეჯგუა ღირებულებებ გინმოტენა, თიშ ნამდა თენა ვარე ჩქინ დო ართ კოჩიშ ნაქიმნა. თენა რე მითინს ვაუჩ სოლე მოურს, მეცნიერება მუ რე, ცოდნა ფაქტებით, მუ ფაქტის დასახელეს, სოლე გორჩქინ ნინაქინ. ხო, იფრელ ეყრდნობუ უძველესი მითოსურს, თი გადმოცემეფიშის, შხვა მუთუ ვარე, ასე ჩქი ფოლკლორისტეფ მაგალითო. მა მსოფლიო ფოლკლორისტიკაშ წევრ ვორექ უკვე 13 წანა იი დო პარალელურო ბოლო მა-5 წანა რე მაჟიაშა ვორექ არჩეული, თე მსოფლიო ფოლკლორისტიკას 100 წანაშ მეტ ისტორია უღ დო ოთხ კომიტეტ უღ. ოთხ კომიტეტის 12 კოჩ რე თითო საბჭოს. ართ კომიტეტიშ წმენა წარმოდგენეფი ჯოხო, ჩქიმ სამეცნიერო საქმიანობაწკუმა უმოს ხოლოს ირდუ, თის წევრ ვორექ არჩეულ მაჟიაშა ოთხ წანათი. გოწოს ამრჩის დო თამამ მოფთქუა, მასმა ადგილს ვორთ ხმათა რაოდენობათ. მასმა. ზუგდიდს პუნდა თაქ მოუნაფი თიშ მაიდა კონფერენცია, ხოლო ვაკეთე. ასე მიწის ზუგდიდ ჯგირობშ უნანია დო ქუმაცალით აკა თიქ სახელმწიფოს ჭიჭე სიმშვიდე ქუმორთას დო ჩქი მუჯგუჯ გულშემატკივარ დო თაქ თქვან უმოს მოოროფე, მითი ვამუ, ვადორხვადუნა, თინა ხოლო გიჩქუდან, ჭიჭე ქუმაცალით მაგ დო ხოლო მოკო მუდგარენ ღონისძიება აშო მოლიბღე დო თემატურო მუდგათინა თე ეთნიკურობას დუაკავშირე, ქიანაშ მაიდა შესაძლებლობებს ღორონთ მერჩანს, თეშ ვამომრთუნა ამდღარ დღაშა. თეშ ვარე თინა ეძმა, ჭიჭე ქიანას ათეზმა განსხვავებული სააზროვნო სისტემა დო ართ ადამიანეფი არძაქ ქეშევცადათ ოკო, ჩქინ დუდიშ პატივისცემა ქომღუდან დო ჩქი მუ ვორეთინ, თის თიშე ცენა უკული პატის. ათინა რე არძაშ უმოს მთავარ. სკან დუდიშ პატივისცემა ქოიღ და სკანწკუმა ართო იფრეის პატისცენა. ეთი სკანწკუმა ართო სკან ნინა რენ, თიმწკუმა პატიცემა ხოლო თექ რე. კათას მუჟამსით მარგალურ შეჩიებას, მარგალურ ნინაშ დაცვებას, სამარგალოშ წოხლე წუმოძინაშე ჩიებას უჭყანა ადამიანეფი ირო მუდგარენ სეპარატიზმ მოურს წოხლენ მხარეშა დო თქვან აზრით, მუშენ დო სოვრეშე მოურს დედამოკიდებულება, მუშა ოშკურს თე კათას? თე შიშის უღ მუშ საფუძველი. მა ვამკვენს, მაგალითო, 2001 ხარისხ თიმწკუმა, თე შიშეფ მა მიკნაულა ვორექ. მა ხოლო მიღუდ თეჯგუა შიშ თიშენ, ნამდა მი მითმოთხუნს თეს ხესინ. ხომ რდუ ფაქტობრივო პრობლემა, ათაქ არქივს ვორექ ნამუშერი. ათინას დინახალე დო გაზეთეფ მაფ ნაძირეფი, მარგალურო იბეშტუდუ მთელი. თიმწკუმა უდიდეს მოვლენა იდ, ასე ქოთქუე, მარგალურო, მარა თიშ მიზნობრიობა მუ რდუნ? ჩქი სამწუხაროდ საქმეშ ხეშ მეთხუმაშ დროს ირო მიშნა, იფრეის ვორთუთ, მარა თე საქმე შხვას მუჭო გუოგებაფუათ, იუჯინ მიზან ოკო რდას მკაფიო დო გამოკვეთილ დასახელებული. მუჟამსით კოჩის ათეჯგუა გეოპოლიტიკურ ვითარება უჩქ მუშ ქიანაში, ახა მიდგარენ მიზანმიმართულო მუდგარენ ღლაბუცანსინ თინა მიაშქვე ოკო, გოუტე, ვამარიებე დღას. მიზანმიმართული უსინდისო კოჩიშა სინდისის ნირზით ვაგამთელებე. ხონარიშ ეკინათ სიმართლეს ვამაძინუ. ჭეშმარიტებას მუში სიღრმეეფ უღ ხომ. ოდო მუდგარენ ნაწილს ოშკურდას არიქა, საზღვარ ამარ ქუგოიღობიკო ჩქი უჯიჯინს. მუჟამს ვარდუ სოხუმს მიოტეს ჩიება ქორთულონ დო რუსულშა გინილეს დო გაჭყორდეს მარგალურ დო იფრექინ, მა ითუ სოხუმქ. თენა მუჭო ფშუ თიმწკუმა ახლობელს ქართის ვორექ დო სტუმარ ქუმაკათ დო მუდგარენ ქიჩისინ, რუსულო ქიმეჩ პასუხ დო თან ინგარს მუშ გაჭირებას. ასე ეთი პასუხ რუსულო მუჩი, ეთიშენ გაღო, ეთი ქიაუწუ. სი დეშორებუქ სკანი დო მა შემთხვევით ვამთქუა, ჟირ მშობლიურ, სუმ მშობლიურ გარემო მიღნა. ენა ჩქი არძას მიორა, ჩქი ვაშმოჩირთნა, მარა მიდგარენს თიშ მაჯგირა საშუალებათ მიოჩქუ. უჯინთ მეცნიერებას უღ თეჯგუა მუდგარენ, მა ქოფთქვი, ნინაშ მეცნიერული საფუძვლეფ ძნელ გიშაუნაფალ რე, მითინს ვამჩქუნა თინაშ საფუძველი სოლე იჭყაფუ მუჭონ, მეცნიერებას უმოს მეტი ნინაშო რე პოლიტიკურ გადაწყვეტილება. თაშ რე საბერძნეთის ვორექ კონფერენციას ნარინა, მუდგარენ ნინაშ დიალექტიშ დო ნინაშ თემა ირჩიებუდუ დო სად დო გვერდის იგრძელებუ თენა, თიშ უკვე ბოლოს დუ ათეჯგუა მუდგარენ. მეცნიერება გირაგადუ, ნინა ქორენ-და, უჯინი მა თინას იმწკუმა ვამარჩქილე, შხვა ნინაშა კოჩი ჩიებუ. დიალექტ ქორე-და, იმმა მარჩქილედას ოკო, მა შონურ ვამარჩქილე. ვადინტირებ დიალექტიშ საზღვრებს, ხომ? მა დიბგურუე ოკო, ესე იგი ნინა რე. მარა უჯინ სისტემას ქიგიორინესინ, სისტემურო ართ ქორენია-და, იმწკუმა ართ ჯას ფესვის ტოტეფ მუდგაზმა უღუდასინ, ართ რენია მეცნიერული. ბოლო პასუხი მუშ მასყვამათ თქუ, ართი გიჩქუნო, სახელმწიფო მუჟამს მუშ ადგილს დო მუშ კუჩხის გერენ, თენა რენია უდიდესი პოლიტიკური მნიშვნელობის გადაწყვეტილება. უდიდეს პოლიტიკურ მნიშვნელობაში გადაწყვეტილება. ჩქი სახელმწიფოს თიზმა საფრთხეებ მიღდეს დო მუჟამს მეცნიერებას გიჭარ ენა იდენტობა, ი კოჩ მუკართას დო სი შხვა იდენტობა რექ დო გემაუნ თე სიავან, ეთიჯგუაქ მოდინაფეს ბრელ მუდგარენ ჩქი. ბრელ დანაკარგ მიღნა, შუ თე ისტორია მეხსიერებას. ოშკურ, თე შიშ ხოლო თიშ მამწარა რე, სოდე იგინანსინ თექ, აჯო გვერა ჩამუ კოჩისინ თეშ, თიმ წუთის დო იჭყანს ჩამინს. თეს დრო ოკო გიშულუანს, ვარსებენ შიშ ვექშულუანსინ, მა ხოლო ართშა იფჩიებუ. ვედვეშორათ სააზროვნო სისტემას დო სიტყვებს. მშვენივრად დოჭყაფილო მეპუნთ ასე თეს, ხომ? მა თაშ წანს ბუნებათ საკმაოდ წმენით სავსე ვორექ დო მუთუნშა ქიმემჭირნუაფუ და დიო ბჯერდ მა თის ვაკეთენდი. მარა დონწყილო ჩქიმდა მითინს ვაწუდი მუთუნ. თენა მა თეშა მოულა ოღონდ უდიდეს მოთმინებაშ დო დათმობაშ დო ქიანაშიშ, ესე ვთქვათ, თმენაშ ხარჯიშა, ხომ? აქ უკვე არტყოშიშ ამბე ვარე. ინა რე უკვე სიმრავლეს ოხუ, კოლექტიურ მეხსიერებას ოხუ, თი მეხსიერებას თიშ მამწარაშ შიშაფ მიკნაულა. თიშ მამწარა ჭახანს ობრძოლებელი რე დო ომუშავებელი. ბაღანა ართშა დოიშქურდუ, მუდა თუთა ქუგოკო, თიშ შიშ გეგშიონეთ იშენ. მიგივერეთ ენა ხოლო, მიგივერე. ჩქიმო სრულიად გასაგებ ბუნებრივ მოვლენა რე, მაგრამ მიდგარენს ასე მიზანმიმართულო, მუდგარენ გოუტე, მიაშქვი, იჩუას, თის ხოლო მუფერ რე, მთავარ რე მარგალურო ქიჩუას დო თინა ხოლო საჭირო რე. ოხემწიფე პოლიტიკურ გადაწყვეტილებეფშინეთ თქვა დო მუჭოთ პროფესორსინ, თეშ მოინტერეს თქვან აზრი რეგიონალურ უნივერსიტეტეფშე დო ზოგადო განათლებაშ სისტემაშე მიღებულ ახალ რეფორმაშე, ნამუთ ჩქინ რეგიონალურ უნივერსიტეტის ხოლო ოხუ. მუს თქუანდით თეშე დო მუჭო ფიქრენთ, მუ შარას გივორეთ ასე თე გადაწყვეტილებეფით? სახელმწიფოს მუთუნით ვაგაძლიერენს რეგიონიშ დასუსტება. პირიქით, ძლიერ რეგიონი, ძლიერ რე სახელმწიფო. რეგიონიშ სიძლიერე, ვარ, მუთუნიშ სიძლიერე, ოჯახ ოჯახ რდასინ, მომავალი დო ახალგაზრდა ვენო რე თექ და. ოჯახიშ ძალა მუ რე? დღას ვაშქურ ოჯახის ღურაშა, მუჟამსით სქუა გეურე კუჩხის დო წიმიიჯინენ. ახალგაზრდას ათაქ არძანერ საშუალებას ვაუკეთენქ, არძანერ საშუალებას ათაქ ქუდოდირთასი. მუს ორწყექ მომავალის იმწკუმა? ასე ქართიქ მაგალითო თქუას, ართ უნივერსიტეტ, ართ სპეციალობას ემსახურესიავან, დინახალე რე მაჟია მასმაშ საშუალება დო ახალგაზრდა კრიტიკულ პერიოდ ბრელ მიკურთუმ ექიანას დო დოგორუნს დუდიშ დაკირას, ათაქ მუ ოკო ქიმნას? მასწავლებელი ოკო ბრდათ დო აგრონომ დო ტურიზმიშ მიმართულება. მა ფშუ საბჭოთა პერიოდის ჩქიმ ბებ თქუან, ჟირწანიან პედაგოგი რდუა, ეთექია საპარკოწკუმა დო მუჟამსით სკოლებ გორჩქინ დო მასწავლებელი ვარდუ, ჟირ წანას მუდგარენს ქაძირანდეს პედაგოგიურ, ალბათ მუდგარენს საგნობრიუს დო გეთუ სკოლაშო მზათირთ მინმაულარო, თეშ დრო მიღუნანო 21 საუკუნეს? ათნა რეგიონს ათეშ მანწარა მუ შილებე ღოლუე სკან სახელმწიფოს დო თქუე, ნამდა ათეს უკვე სახელმწიფოშ გაძლიერება ჯოხონო? ჩქიმო თეშ უმოს დიდი, მუდგარენ მომენტის ვთქვი, მა თექ აკადემიურ საქმიანობათ ვორექ ასე მიერთებული დო ადმინისტრაციული გადაწყვეტილებაშ მიმღებ ფუნქცია თექ ვამიღ, უკვე მა-5 წანა რე დო ალბათ ის კი გუოღურუდი თი ფუნქციათი, ჩქიმ ხეთ, მა ბრელ მაფ თე საქმეშა ინადველი დო თეს ვომსახურუდი დუდშე ბოლოშა დო თეშ დობღურუქ, მა მუდგა საქმეს ხე ვამოფთხე, ჩქიმ პირველი საქმე პედაგოგობა რე დო განათლება რე. მა თე საქმეს მუჭო შილებე მეუდირთე, ნამდა ვევემსახურე დო ვავაკეთე დო ათაქ მა თენა უმოს მეტ ვებგინე, ნამ შემლებუდუნ თაქიან გაძლიერებაშო მიქიმინ დო თეშა მიმსახურებ დო ამდღა მითინ ქოფიქრენს, სახელმწიფოს კუჩხის გიორინუანს, რეგიონს ბორკის გექთურღვანს და ინას მითინს ვეგიარნე სახელმწიფო კუჩხიშა. ტყურა რე. ჩქინ ქიანაშ ართობა აფხაზეთიშ უმშო ვაარსებენს დო აფხაზეთწკუმა გოდვალირ ხინჯს სამარგალოშე მეურს ჩქი გურეფით, რჩქინათ, გინაფათ, ართიანს ოკო ვოკავშირდათ ირ დღას დო ათე ნაწილი ხოლო მიდინუნან, ათეშე მუს თქუანდით, თექიან სტუდენტეფს მუს უწინდით? არძაშ უარეს რე, მუჟამს ტერიტორიული წვდომა ვაიღუნ, თიმწკუმა მენტალურო გიკინებ წვდომა, მუშ მამწარა მუდგარენ რე, კონტაქტის ვადინუა, ურთიერთობას ვადინუა. თევრე ბაღანა მოურს ქორთული განათლება მიღასი თიშო. პროგრამა უღუდ ცალკე სახელმწიფოსი, სუმ თუთას ვამეცადინენდი, თევრენ ბაღანეფს სასწაულეფ მა მუნარჩქილებ ბაღანეფს, თევრე თიჯგუა განათლება მოუღდეს, თი განათლებაშ ნაწილი საქორთუო ვარდ სოთინ. დო მუ შხვადოშხვა ისტორიას მეჩიებუთია, ისტორიაშ ენას ქიმუოდირთუთითი, ახალგაზრდა ეთევრეშე გინილენდუ დო მუშ ქიანაშ ნაწილი ოკო გინირთას დო სი ასე ურაგადუქ, ენა ქუგოკო და აშო ქაწიკინია. თის ქუღუნო თის საშუალება თევრე ქაწიკინასი? თის ქიმიართო ირ დღას გილეშ იშე აშო. კოვიდიშ პერიოდის თეშით ხო პრობლემეფი რდუ კომუნიკაციაშინ, თიმწკუმა მუჭო ფშუ ბაღანაქ სუმ ქუჩა ეკოფრთია, ქალბატონო ბელავა, სურათ გეგნუღუკო დავალებას დო ფეისბუქის მესენჯერს ქინომიოდკო, ვარა აქ ჩქი საშუალებეფ მიღდეს ზუმითო, მიცითო, ეშ პროგრამეფიშ საშუალებეფ სო უღუდ. სუმ სოფელს ეკორთ ბაღანაქ, ტელეფონს ინტერნეტიშ წვდომა ქუღუდკო, ათეშა უღირუნ თეფერ ბაღანას, სი ამდღა ათეშ მაჭიჭას ქაგინაფუა. მორთ რა, თაქ სი თენა გოკოდუო, ქორთული სამართალი იგურეკო, გოკოდუო ქორთული საქმიანობა, ბიზნესი იგურეკო, გოკოდუო ფარმაცია, მუდგარენ იგურეკო, ვარ, მასწავლებელი ორდუნ ხვალე ვა, ი ბაღანა სო იღას თე მასწავლებლობა? თაქ მიღებული განათლებას თექ ხოლო მუდგარენს მახვარდუ დო ეგ ქორთული განათლებას გვალო გიობილანა ბაღანას. ჯგუა სიტუაცია რე, ტყობაშე ახერხენა მუდგარენს დო ათე განათლებათ სო მეურს თენა უკვე, მუს ორთ თეთ? ვარ, სი ასე შენებვის გაგთუღანქი ანგურას დო ახაის მუნობდვანქია, მუს მუნოდვა თის? ჰაერს მუკაბუნუანქო თეს? ათეს მუთუნნერ საერთოდ რაგად ხოლო ვეშილებეთ, სოდე საოკუპაციო ხაზ მიღუდეს დო კომუნიკაცია მიჭირდესინ, კომუნიკაციაშ აუცილებელი საშუალება. ჩქი სახელმწიფოს თექ ფაქტობრივო ივნარჩუნენდით ათე შურით, ათე გონებრივ ბმათ. ათეს მიოდინუანქინ თიმწკუმა მა გვალო შხვანერობ, თქვი ქოთქვით ბოლო-ბოლო მუს ორთუთ მაქინ. ეს კავშირის გაწყვეტა, ხო? ენა ვარე მუთუნ საერთო შენახვა, ენა რე დინაფა. თიცალ მდგომარეობას ენმარინუანქ, ესე იგი, სტუდენტის, ნამდა ვარს ორაგადაფუანქ გოკო ვარ. მუქიმნას ვალნე თის ვეგნართინე, ქუთეშის ვადარინე, ვაიჩქვარ, ასე სთავაზენქ, გვალო ფუფუნება ქეშეთავაზას, ა ბატონო, იცხოვრ ქუთეშის, უკაპიკეთ, მაგარზენქ საშუალებას დო ამარია. ხვალე გურაფაშა ქოჩოდუნო ამდღარ ახალგაზრდას, ოჭკუმაი ვაჭკუმასო? თი ახალგაზრდა თი ოჭკუმაიშო სამუშაშა მიკიშუნ, თის უჩა მეუღუდ თი ლუკმა, თექ მიდგარენ უჯინეთ. თელ მსოფლიო ახალგაზრდას თობრუო წანა გათუ. მადლობა თი ახალგაზრდას, ნამუსით თიშ პრეტენზია ხოლო უღ, მა ჩქიმ დუს დო ჩქიმ გურაფას მუკულუანქია დო იმუშუას დო მშობელის ვავჯინასინ. მადლობა თე შეგნებაშ გურშენ. თის იფრელნელი საშუალება ოკო უღუდას, თი დამსაქმებელს ხოლო უჩქუდას ოკო ხე ქეშუნწყუასინ, დროთ დო ხელფასით თეშ გუზიმას, თეშ მუთუნნერ პოლიტიკა ვამღუნა ქიანას. აბსოლუტურო მუთუნნერ. მურე უკულ, ოკო და იმუშუას, მუზმაშა მიძირე და ნიკორას ჩქიმ სტუდენტს სერით 24 საათიან მუშობას დუდ მიკუძუდ დო მიკოლურდ დო ჭუმან ლექციაშა ოკო მორთკო. აი, მუ ოკო აკეთკო თი ბაღანაკ დო თიშ სიცოდილ ხოლო ეთექ უნივერსიტეტის, აი, ბამბეშ მეკირულიო ხეს უნწყუნდით დო მუდგა თის ხოლო გეკწომიოთა. ის თავრე ქოთქვი იმწკუმა მუ გოკონ. მა ვთქუაო, იშენ დო იშენ თეა მურენთია. გასაგებ რე თეა მუს ნიშნენსი დო მუ გოკონ. მა ვებჩიებუქ ის კილვა უღუდ დო თიჯგუა ინა მაბდეს გერინაფი სისტემა, ირკოს მიჩქუდეს დინახალე გაჭირება მურდუნ. თეს ოკოდ სახელმწიფო ქალუდირთუდ განათლებას და სოდერდუნ თე გუმყარებუდკო ოკო დო მეტ საშუალება გარჩქინკო ოკო, ახალგაზრდას ხელმისაწვდომობა უღუდკო ვარა, ენა ხეშე გაკწუღი, ენა გაითურღვი, ბორკი და მუს ორთ ე ახალგაზრდა უკვე? ამდღა თიცალ დრო რე, ანა, ჸვანა რე თის მიკულუენ, თის ხოლო წიგნის ცოდნა ოკო. მუთუნ ვექშურს ამდღა დიხას, ინა ღორონც აფიშა ინოდვალირი სისტემაშა, თიქ ნაყოფ ოკო მერჩას, მარა სი თის ვეშუნწყი ხე და ინა მუშით ვემერჩანსი, სკან წილ რე თექ დიშრომა, ვარა ის თეშით ინოძინა მერჩასინ თინა. სი სკან წილს, თე წილს ამდღა ცოდნაშ უმშო ვარწყექი, მუს ორთუქ თიმწკუმა? მუს ორთუქ? ცოდნაშ ხელმისაწვდომობას ოდინუანქინ თექ. ჩქიმო თეშ უმოს დიდ სიგნალი მძიმე უბედურებაშ ვაარსებენს მაგალითად. თქვა ჩქიმ უჯგუშო გარჩქვენუნა, მუჭო სკოლეფ ხოლო გერე ასე ბრელი პრობლემეფიშ წოხოლე, მაგალითო, ამარ ჭიე ხანიშ წოხლე საქართველოშ ისტორიაშ მა-10 კლასიშ წიგნის ჭარუდ, მუჭო ფუთ, მაგალითო, გურიაშ ნაწილო რე მერჩქინელ, ეურე ნინეფს დიალექტეფო მიშინუანა შხვადოშხვა წიგნეფს დო ხოლო ბრელ თეცალ ფაქტეფ რე, ტოპონიმეფიშ თირუა მასიურო მეურს დო ენა ვარე ამდღანერ ამბე ხვალე. თქვა მუჭო ფიქრენთ, ათაქ მუჭო დო სო შემლებნა ჩქი მივეხვარათ თე ამბესი დო გიმოსტორებაშ შარა ქორენო საერთოდ, ხოლოჟამო ასე ქიძირენო სოთინ დო მუჭო შემლებნა თენა? არძაშ უმოს მთავარ ათეშ პრობლემაშ უკახალე მურენ თის მაგიწინქ. მიდგომა განათლებაშ პრინციპ ათეჯგუა რდუ, ნებისმიერ კლასი შილებე ართ მაჟია მასმა მახვდა მრავალფეროვან საშუალება უღუდას წიგნიშ არჩევანიში. ოღონდ თე წიგნეფ ბოლოს მთავარ რე მუს ოკო ინიბჯინათი, განათლებაშ მოსალოდნელი შედეგეფი. ხო არსებენს დოკუმენტი, ზოგად განათლებაშ დოკუმენტ, უმაღლეს განათლებაშ შედეგებიშ. თექ უჯინ მასწავლებელის ქაწუდვეს, ათე შედეგშა მრავალფეროვან არჩევან სი მუჭო მეულ. ეთნა ეთექ მინიღუ ეთი არჩევანშე კლასშა, ეთი მასწავლებელი ვარე მართალი. ასე მირაგადნა, ვაგაქიმნესია, ხო, თე ჯგირ საქმექ, ათექ ვაგარგებესია საშუალებაქ, ართის დოიდვანქ დო თინა უგურევა, ეთექ გოშკურდან ეთი ართის მუ ინიჭარუაფუნ, იქ იფხიზლეთ. ვარა ათენა ასე პრობლემა, ფუთ, მა მუთქობ, ირო სამარგალო რდუ დო, აი, ისტორიკოსეფ ქინიჯინან თენა მუ მიღნა თეზმა, ჩქი ვაიჩქვარ ასე თიცალ გეოგრაფიულ დო რუკეფიშ დაგეგმარებაშ დო წყაროცოდნეობაშ თიშ მადიდა წარსული მიღნა, გვალო თეცალ სკვამას ხოლო ვამომთუმნა ამდღარ დღაშა, ჩქი იფრელიშ პასუხ მიღდესკონ. ხოლო ართ ჩაფთქუა, ჩქინ ქიანაშ ჭუმანერ მომავალი ამდღა სწორ პოლიტიკაშ დასაგეგმი რე თი წარსულშა, ხოლო სწორას რე ინაჯინალი. თუ კოც გოკო გაბორედა, ცქვაფა ქუდუჭყე ოკო. ნაპტან ჩქი ვორეთ დო სასტაული ვორეთ დო ათეთ ქუმოფრთით დო ეშობას გამოთაყვანებაშ მეტი მუთუნ გვამოსკიდეს. უხეშო იფჩიებუქ, მარა ათე ნინათ მუთ შილებე მწვავას ქოფთქუენ, თეშ უჯგუშ გამოსავალი მუთუ ვამაგორე. არჩევანიშ საშუალება უღუდუ. ოდო ეთი მიოულარ ართ შედეგ გეცუ. ეთი შედეგშა ვემიაუნინუნ, ჩქი არძაშ უმოს პრობლემა ეთექ მიჭირა. ეთი ასე და ისტორიული საკითხი ქორთულშე გებჭოფათ. მუდა წანა რე მარჩქილე გრამატიკა წინ გეშიღესია სკოლაშე. დო მთელი დოჭყაფილი, ილია ქიდიჭყუ ახალ ქორთულიშ საერთო გრამატიკა ვა, დიმიტრი ყიფიანიშ დავალებათ, აშო თექ მორთუ დო შანიძე, კვაჭაძე, თეშ მეტ მუძუ თე გრამატიკა. მასწავლებელს დუდქ ვეგიადგინ გრამატიკა, მუჭო ოგურუასი, სოიშა ვაწუდვესინ. ეთიშ ღირს რე ასე აწუდვანა. მა ეთექ მოშქურ მუ ინიჭარუაფუნ. ეთიშა. თქვა ბრელ ჭარალეფ გიღნა დო ასე ჩქინო სახიოლო ამბე ხოლო გეფქ, სოიშახ ინტერვიუშენ ოჭარუას დიბჭყანდი, ქიშილებენდა თე ამბეშე ქომწუათი. ართ 10 წანაშ წოხოლე რუსთაველიშ ფონდით გრანტ მიღდეს, მა თიმ უმოს ახალ ბედა ვორდი დიდ ფოლკლორისტიკაში, ქორთულიშ, მა უმოსო მსოფლიო ფოლკლორისტიკას ვუღაწენდი დო ოჩხონუას ღორონთ რუსიკო ჩოლოყაშვი დომრე ბელავა ქორთული ხალხურ პოეზიაშ 12 ტომი ქომღუნანია დო საქორთუოსია პროზა ვაძუნია. ვით ვორეთია აკო შაყარეფ თე საქორთუოშ მასშტაბით დო სამარგალოს სირექ დო ზღაპრეფიშ ართ დიდ კრებული რენია ოკეთებელ. ართ წანას მუფშენდით თეშე, ფაქტობრივო ჩქი მიღდეს დანელია ცანავა, ყიფშიძე, ხუბუა, ანუ ზღაპრეფი პირდაპირ, მუჭოთ განსაკუთრებული ფენომენი. ჩხონაფი ჯონდომიწინ ბარდაველიძე, ჩქიმ ხელმძღვანელით, ბელა მადოსი თეშ დიბჩინუთ, დღას ვაგმაგინენანია ზღაპარ მუ რენია, მეჭოთ მეცნიერებს, მარა არძა ბაღანას უჩქუნია ზღაპარ მუ რენია. დო რე თეჯგუამდგარენ თეშ დებრძენუა კოჩქ, ბოლოს ზღაპრეფიშ კითხირ ქიდიჭყუა. უსოდგარენ მა ხოლო მოჭირე ტყობა, ორჩინეიშა ვორექ, მეულირ მაქ ციგანებულო, თეშ იფჩიებუქ, მარა 117 ზღაპარ გეშართ ბოლოს. თენა მუდა წანას ჸუდეს განძიცა, თან ენა ხუბუა თარგმნილი ვარდუ, თეშ არძაშ თარგმან, სიტყვა-სიტყვით აკადემიურ თარგმან მაფკეთებული. რდუ თექ შემოთავაზება ბოლოს, მუჟამს ქოფთქვით ენა, მიღმაქინი, ჩქინ გიგას საკრებულოს პირველ ინტერეს თენა უღუდ, ბელა მუჯოხო, თან თეშ გიღუნიავა დო ზვიადის დევეკავშირით მუდგარენ დო ზვიადიქ მაგარო გემაუნ, უკვე დამუშავებული რე, დაკაბადონებული რე, აპრილი. ზვიად კვარაცხელია, გიგა ფარულავა ქირ თენა მიწუ, ბელა ათეშ დოდვალია მუჭო შილებენია თეშიავა დო 117 ზღაპარი, მუშ თარგმანით, მუშ ფორმათ, ართ წიგნოს, სოდგარენ 1100 გვერდშა ქიმეფრთით, თიშ მა დიდა მასალა რე თენა, მარგალურო მუთუნ ზღაპარ ქოარსებენდუ და ართათ შაყარელ, ენა გამოცემულ მასალეფ რე, მა ვეფჩიებუქ, მა მუთუნ ინა ვამკეთებ ფოლკლორულ პოპულარიზაციაში მიზნით, ანუ მაგ მასალეფიშ მოგროვება, მა იფჩიებუქ არსებულ მასალა, ნამუთ უკვე მივიწყებული შილებე რდუკო დო სოდგარენ ართ მთლიან მეხსიერებათ გინირთასინ, თიშ გურშენ აპრილიშ ბოლო, მაისიშ დაჭყაფუს გუაკეთათ, ზვიადის ასე შეთავრეშე დუანამუსენ ხოლო ართის, გუაკეთათია გამოფენავა მიწუ თეშ დო თენა გუოჩინებაფუათ საზოგადოებასია დო სერიოზული შრომა ათინა კეთებული მაფ. თან სიტყვა-სიტყვით თარგმანია, რდუ ფრაზეფ, ფორმეფ, ნამუშით ჩაძიებაქ მომიწუ, მუდგარენ შესატყვისეფი, სასულიერო პირები, ანუ მისით შილებე აზროვნებათ ოხუდკო თენან, მა ფიფქრე ჯგირ ნაშრომო, მართალო სერიოზულ განძო ქიდიდვალუაფუ დო იშო-იშო იუას საჭიროებაქი ნაფიქრმაფ თე მუშობაშ პარალელურო წინააღმდეგობეფ ხოლო ბრელი სხვათა შორის ბეჭდვაშა ქიმეფრთითი, მუდგათინ ჭიჭე ადაპტირებულო, უმოს თაობეფიშ ორდალო თავისუფალო შილებე თიშ კეთება ცალკე მარგალურით დო ცალკე ქორთულით. ანუ ჟირ დიდ შრომა ოკო თეს წიგნის ხოლო, მარა მთავარი აკადემიურობა, მუსით ჯოხო, ნამდა ვადინას ფორმაქ, ვადინას სიტყვაქ, სიტყვა-სიტყვით თარგმან ვარე საინტერესო, ოკითხეთ იშენ დო იშენ, კოიჩო, მარა საქმეშო დო აი მუჭოთ მოვლენა, ხო, ნინაში განსაკუთრებული საგანძურო, მა რდუ შემოთავაზება, ასე შექიდიბჭყათ თეშ ადაპტირებული, მა კატეგორიულ ვარია ქოფთქვი, მა მისხუნ თინა ჩქიმ შესაძლებლობას, ნამ შეულებუ მატერიალურო ინო ელუდირთუქ დო თი ფორმათ რდას გამოცემა, მუნერით კეთებული მაფ, თიშენ ნამდა თით უხდის ნიშნულობა ნინაქით დო ნინაშ ფორმეფქით გინვოტუათ, სიტყვა გინვოტუათ დო ათე ჯვეშ წიგნებს მუდგარენ მივიწყებას მიცემული, გაახლებული ქიდიდვალუასი, 117 ზღაპარ რე დინახალე მიშული თეშა. ქვერცენ მარდის მუგოშინანს თეშა, თენა მანგარ დიდ საქვარუა რე დო ჩქი, ჩქინ ტელევიზია აუცილებელო თე ამბეშ გობჟინებაშა ქუმურთ. კი, შურ დო გურ თეშა მაფუთ გოლუაფირ დო მოხიელ მართალო ვარ თე ართ წანას ასე ონდო ზვიად ბოლოშა საქმეს მიონანსინ, ქიანის წინააღმდეგობეფ უღუდ, თის ხოლო დო ესე იგი შურ უკვე მეტის ვეთვინენსი თეშა ვორექ მეულირ. მარა მადლობა არძას, მიდგას თე საქმე თაიშა მოულას, შინაგანო ძალათ მუჩუ დო ემოციათ მუჩუ. აკატივიშე ჩქინ ტელევიზიაშე მუს მიწინდით, მუჭო ფიქრენთ, ქორდუო თე ტელევიზიაშ დორსხუაფა საჭირო დო მარგალურ ნინაშ პოპულარიზაციას ქაინალნო? თქვანი ბოლო წანეფიშ საქმიანობას, მიუხედავად თიშ, წინააღმდეგობრივი, ბრელი რდუ, არანორმალურო დიდ შედეგ უღ, გიჩქუდათ. აიშა მარგალურს ქაუგოლუდეს და არქა დო მიკიჯინედესი ეშვარ, ასე პირიქით, სასწაულ ინათ რე გინორთელი. არძა ასაკიშ მიხედვით ასეიან კვლევა ი საინტერესო, სხვათა შორის ასე ის ვებჩიებუქ, მა ფენომენალურ შედეგებ ვი მარგალურის ჩქინაშ მაქინ, მარა მა ირო მიღ ართ ათეჯგუა, ფოლკლორისტ ვორექ დო ზოგადო კოლექტიურ მეხსიერებას დო წარსულიშ მეხსიერებას გვაეჯგი დიდ პატის ვცენქ. ესტონეთის ტარტუშ უნივერსიტეტის ლექციებს ვკითხულენდი დო თან ლიტერატურაშ ინსტიტუტიშ სამეცნიერო საქმიანობათ მუფშენ 10 წანს შორიშ ამბე რე, წიგნ ქუმაჩუქეს, მსოფლიოს არძა ხალხის უნსი კლდეზე მიჯაჭული გმირის. ნუ, ჩქი ფოლკლორისტებ მუჭო ბგორუნთ ასე, მაგალითო, ნამ ქიანაში ფოლკლორულ მასალა უძველესო დო ღირებულო ითვალუ სიუჟეტეფით. კლდეზე მიჯაჭული გმირის, აი, ციხეში ჩაშენებული სურამიშ ციხეს უღუ, ხო, შხვადოშხვა სიუჟეტებ, აი, ეგერ ქვაცანცა, ანუ ათეჯგუა სიუჟეტებს დო რე სიუჟეტებ, აი, მაგალითო, გველეთის კლდე ყაზბეგიშ, ხომ, დავუშვათ, გაქვავებული გველი, ჩქი შელორსა მიღნა, მარგალურ სტატია მაფ თე შეკეთებული. გაქვავებული გველი შელორსა. დო ენა, აი, ინდოეთიშ დო უძველეს ფოლკლორული ხალხ ამტკიცენს თეცალ სიუჟეტეფით დო ვილნიუსის ქეშეფხვადით ხოლო ფოლკლორისტებ ქართიანს დო აცხონოს ღმერთმა, დან ბენ ამოსი, კალიფორნიელი, ებრაელი იყო ეს კაცი, უნივერსიტეტში პროფესორი, ჩქი თეჯგუა, შარშან წინ გარდაიცვალა, ჩქი თეჯგუა ღირებული ფოლკლორისტ ბრელი ვაპუნდეს დო თექ მიწუ ბელავა, ათე სიმპოზიუმებ დო კონფერენციებ ტყურაია ამბეჩიება ვარენ, თის ქიდებჯერქია, სი მა დომგორუნქია სიუჟეტისია, გაქვავებული გველისია, ვა, ჩქივა ებრაელებს მიღნანია მოსეშ გადმოცემას თეჯგუა ლეგენდავა. ეს ქიმუოგორე პატრიარქიშ სოფელშ სნო, ჟი, ქინკაჯინი თი ყაზბეგიშ, სხვათა შორის, კარფურს გითოს, ჩანთებ გიმიჩამუ, ინა ჟინადვალარ გველეთის კლდის. პირდაპირ გვერიშ ფორმა უღ გაქვავებულ, თინა კლდოვან ნაწილ, თეშ რე ირო ეს, თე ჟი თირ მუკოც დო თეშ იძირო ვითომ გვერ რე გაქვავებული დო ამარ ჩქი მარგალურს შელოცვა ტექსტებ ინოჭარი მაფ, მარა ირ წანა სტუდენტეს ქეშეფხვადუქ, ურაგადუქ, მა თქვა ქუმომღანთ ვიდეო მასალას გვერს შეულორსენა დო დროებით აჩერენა, დროებით რე ენა, ხო, ვარი არსებენს თენა, რე თეშ, თეს პირდაპირ, ოღონდ ვიდეო მასალა თეშ პირდაპირ ბჭარუნქ უმაღლეს ქულას, მა ქიფშეუქ, დიო ვიდეო ქვაშმაათინ, მა თეშ ათიცაის მოშქურო, ოშნერ ტექსტ მიღეს შელოცვაშ დო სტატიათ გუაკეთ, მარა ვარ, მუს მუუნე თენა? მსოფლიოს არძა ხალხის მუშ მიჯაჭული გმირ გადმოცემებს გათავისუფლებული აფ, წე ვკითხინ. თითქმის სიუჟეტო, ჩქი სუმ განსხვავებული თემა მიღნა თეშ, ამირანიშ, ემერ აფხაზეთიშ ნაში, თიცალ უნიკალურ სიუჟეტებ მიღნა დო წარმიგინ ნიშანდობლივ მუ რე. მა ვითოჩხო, თე გმირებ, მიჯაჭული გმირებ ჭე საშიშებ ხოლო რენა. ეშ ვარე ჩქი აკაკი დო მა-18 საუკუნეს თე ილიაშ თანამედროვეობაქ რე გომრჩქინეს იდეა, რო კავკასიის ქედზე მიჯაჭული ამირანი არის საქართველო, მტრები ყვავყორანი, მოვა დრო და ჯაჭვებს გაწყვეტს. მა-20 საუკუნე რე დო გალაქტიონქ, იქ ვიღაც კუნესის დიდი ხანია. შეხავსებია კლდეები კლდეებს, ხო, ამირანია და ტყე გუგუნებს. ეს მძაფრი კვნესა მიწამლავს დღეს. მა-20 საუკუნეს დღეების მომწამლელი კვნესა იყო ამირანის ისევ. მა-20 საუკუნეშ ბოლო რე, მა ფოლკლორისტიკას ვორექ დო ჩქიმ კოლეგა ახალგაზრდა ბოშებდეს თექ ფოლკლორისტიკას, ლეონი, ესენი, ათნებ გეგშაშქვეს არძა გამოცემა ამირანიშ ართ წიგნე დო წიგნის გიგიოდეს თავისუფალი ამირანი. დამჯერით. მოურს თი დრო, ეთი თავისუფლება ი სახელმწიფოში, ათე თქვან საქმიანობაში ასეიან მტკივნეულ თავისუფლება. ამირანიშ ღირსება მუ რე? არც ერთი წამით ქედის მოხრა. თიშ ღირსება მუ რე, ვევეღირსითო, ვადამთმებნა. ათენა რე მთავარი. მა ბოლოშა ბჯერს, აზროვნება აუცილებლად მოიპოვებს. ანუ ყველა შემთხვევაში ვაარსებენს დანაკარგიშ გარეშე ბრძოლა, მარა ვაარსებენს შედეგიშ გარეშე ბრძოლა. და ბრძოლიშ შედეგი, ნამუთ ასე ამირანსა ბჩქინდა მოღვალირ, არც ერთი წამით უკან დახევა, ხო? ეთი სიამაყე მით უმეტეს ქორთუებს ნანა თიჯგუა მიღნა, ეს სიამაყე ჩქი ვარ ბრელს ხოლო უბაღუ თეთი წარსულიშ ნერგიშ მომავალს უჯინეთინ. მა ათე კულტურულ ფენომენიშ მუთუნნერ გლახა მომავალს ვავორწყექ. ბუნებათ თეცალი ოპტიმისტ ადამიან ვავორდიკო, ალბათ ამდღარ დღაშა ვართ გუმარზინე თაშ, ნამდა ნამდვილო მოკო თქვან ჯგირობუა. კი თიქიანა ვორეთ, ჩქინო ამირან სიმბოლო რე ნაბიჯ უკახალე ვამჩქუნან თიშ დო იბნარჩუნენთ ათე ღირსებასინ. თი ამირან თიცალი გურამ რე ჭიჭე საშიშ ხოლო რე ალბათ დო თიშენ რე დიო აწოკინელაფ თინა აზროვნებას, მარა თე აზროვნება მიმწიფებუნ აუცილებელო გუტენს ხეს დო თის საჯგირობუოთ კაწიფხვამინუანთ წოხოლე. თაშ ნამდა თენა მსოფლიო აზროვნებას თას უჩ კაცობრიობაშ დიდებული ნაწილი ვორეთ დო თი ნაწილი თაშ დეცვენს თე ჭუმანერ დღას ხოლო გიჩქუდან. დათებუს მუს მიწინდით ჩქი კათას, მუს უწინდით თქვან საოროფო მარგალეფს დო მუით თქვან ჯღონელ თარ ღანკ, ნამდგა გოკონა გეგან ჭუმანერ დო გეღანერ დღას თქვან კათაქი? ართიანიშ ჸოროფა არძაშ უმოს მთავარ თენა რე. ვემუოდინუათ ართიან, შურით მიმარგუნა. ორაგადე ბრელი ვოწყინებაფეთ ართიანს. ეთი შურ ვემოდინუათ დო ეთი შურ ჩქინი განსაკუთრებული კულტურული ღირებულებეფს უკინებ, ვარა ჩქი მუთაქ მიმაძინეს თიშა. იშო ვოწყუნებაფეთინ ჩქი, თე ქომტირინუანა თე ქიანან, ჩქი თინა ქუდამფასებდან. ათენა რე ჩქიმო არძაშ უმოს მთავარ ორაგადე. ეთი შურს უმარგუთ ჩქი, მუთუნერ საშველი ვაუღ ართიანს დეთხუას, მუ დათხინუანს მარგალი კოს მარგალურს. მუ დამთხინუანს თეს? მა ჩქიმ დუც ქოპკითხი, ბერა, ხვალე ქუდოსკიდუქინ მარგალურო ფიქრე თუ ქორთულო? მაქი, მა სახელი გვექ, მადვინ. ჩქიმ დუც თიჯგუარე, თის მას ნიშნენს, ნამდა მა ათავრე ვამალინუო, სოთინა ანწ მით უმეტეს ჩქიმ სხუაშ უკვე მავრე მომიჸონას, თიშენ ნამდა ათენა რე ჩქიმ კულტურული ღირებულება, ნამუთით იბრდინ. ათე ჩქინ მარგალურით დოჭყაფილი ჩქინ აზროვნება მსოფლიოს ქიმუონჭირინუათი, ხო? ჯგირ პატრიოტობა, ჯგირ კოსმოპოლიტობა რენია, ვაჟა ხო ქოთქუ. ათე შარა სწორას გენკომთუმდა. მუთ ღორონთშე მიღნან, თის ხე ქუგუხუათინ, ეთინა რე მთავარი. ირო იპით, ვაგაშკურნან. ათენა ირო ბჯერს. ქვერსემ მარდის მუგოშინანთ, თეცალი ჯგირ დო ჰამო გორაგადინშე წიმიულას გიზალანთ ქოთ პირად დო ქოთ პოლიტიკურ ცხოვრებას. მადლობა. ხოლო ართშა ქვერსემ მარდ. ქიანა ქიუვას ჯგირო დო არძა ჯგირო იპით უკული. მიშაცირდა ულირი რდუ გოჭკადილიშ ოლიმუე ხელოვანობაშ მალიმარეფიშ ოძირაფშა. ართო ქიმიფჩქილუათ, მუ გინორთი რე უშუ დო უშუ სანდაშ შქას. მუჭო ორწყეთ, სპორტ დარბაზის ვორექ, ამდღა ოკო გოჩინებაფუათ გოჭკადილიშ ოლიმუე ხელოვანობაშ მალიმარეფ დო საქართველოშ უშუშ ფედერაციაშ წმოძინელი მაწვართა დათა წულაია. ჯგირობუა, დათა, სქან. ჯგირობუა. მუჭო მიჩქუნ, თქვა ზოჯონთ სპორტიშ მაწვართალ ორსანტი დო მოინტერესნა, თქვან წმოძინებშე სპორტიშ მუგვარობებს ოგურუანთ. მადლობა მოზოჯუაშენ, დაინტერესებაშენ. ჩქიმი სკოლა ორე უშუ სანდა, ჩინური საბრძოლო ხელოვნებაე უშუ სანდა, კონტაქტური ორთაბრძოლაე, შხვადოშხვა სტილეფი უღუ დო ათე ჩქიმი სტილი ორე უშუ. დო ათე უშუს წანეფი ოგურუანქინ თაქ გოჭკადილს, მარტვის, ჭყონს. თეწკუმა ართო ხანდახან დემეინტერესუ კიკბოქსინგიქ დო პარალელურო მონათესავე სპორტი დო კიკბოქსინგიშა ხოლო ქიგიჭყით მონაწილეობეშ მიღება. ჩქინწკუმა სანდა ჭიდავითი რე, ხეშ მეგამათი რე დო კიკბოქსინგის ჭიდავი ვარე დო ხე დო კუჩხით ჩხუბი რე. დო ხანდახან თავისუფალი დრო მიღუნა დო ჩქინი შეჯიბრი ვარე დაგეგმითინ დო ჩქი კიკბოქსინგიშ შეჯიბრებაშე ხოლო გიოჸუთ. მუდა წანაე თე სისტემას მუშენთ დო ბოე 4-3 წანაე კრივი სისტემა მაფუ გეძინეი, ხო. ანუ მთლიანობას კრივი დო უშუ. პარალელურო კიკბოქსინგი. აჰა. უშუ დო უშუ სანდა ზოგადად მუშენ რენა, მუ გინორთ რე თენეფ შქას? უშუ ორე ჩინური საბრძოლო ხელოვნება, ნამუსი სხვადასხვა სტილემს მიცვენსინ. ორე დაუშვათ ჩანჩუანი, ნანჩუანი, სხვადასხვა სტილეფი, საჩვენებელი სტილეფი. უშუ სანდა გეძინეიე კონტაქტური ჩხუბი, ნამუსით პირდაპირ რინგიშა გიშმულ დო კონტაქტითიე ჩხუბი. დანარჩენი ორე უშუ საბრძოლო ხელოვნება, საჩვენებელი სტილი. დუდშე მუჭო ცალკე წკონდა კარატეში, ართიანიშ ნირზიში ხელოვნებას უჯინედი მიჩქუდ, მარა ხოლო უმოს ტომბა ამდეოფე მუჭო ბძირი? ძირითადო თე უშუ სანდა თითქმის ხე დო კუჩხიშ ელემენტეფი ახლოსიე კიკბოქსინგიწკუმა. ხვაე უშუ სანდას გეძინეიე ჭიდავი. ჭიდავს, ანუ თუდო ჩხუბის ვეგზეებუ. იკართინუანქ დო всё, საჯი კონი დუიშეთ გუგუჭყაფაფუან ჩხუბის დო კიკბოქსინგი ჩვეულებრივო, მუჭო უშუ სანდას მეურს ხე დო კუჩხით ჩხუბინ, თეში ჩვეულებრივ ხე დო კუჩხით ჩხუბენქ ჭიდავის გარეშე დო ჭოფუაშ გარეშე. ათე სტილეფი განსხვავება დო კრივი თავისებურო ხვალე ხეთ მეურს ჩხუბი. კრივეფი ძირითადო ხეთ ჩხუბენ. არა, ქგიშინა თქვან დაჭყაფ წანეფი, მუჭო ათხოზით თე სპორტის დო მუ პირად მენჭირდაფა გიღუნან თენა ხოლო რე ოინტერესე? ბაღანობაშე ათე სპორტი მიორდუ, ირო მაინტერესენდუ დო ჭიჭე ვორდინ თეში, ჩქინწკუმა კარატეთ დიჭყი. დარბაზი საერთოდ ვარდუ, მუთუ ვაფუნქციონირენდი, იმდო დო კარატეს ვაბჯიშენდი. უკვე კარატე ჩქიმწკუმა, ჩქიმ სოფელს თაქ გოჭკადის დიფაჩ. უკვე გინიპი მარტვიშა, მარტვის ართ ჟირ წანას ხო ვაბჯიშენდი დო თექ ხო დიფაჩ დო თიში უკვე გიევში ქუთეშიშა. ჯიმა ჩქიმ ქუთეშიშ გურაფუენდ. ნუ ქუთეშის ზასტავას დიდი რეკლამა ვკეთებუდი დო თე დიდი რეკლამას, ადრე კინოებს ხო ჩვეულებრივ ასე უჯინენა, თეშ უჯინედ ბაღანებს დო ჯეკი ჩანი, ბრიუს ლი, ათენეფის ნებს ხო ქორდ მინდევრეთ. ჩქი მა ხო თის უჯინედი დო თე რეკლამა ქუძირ ჯიმა ჩქიმს დო რახანს თაქ ვაბჯიშენდინ, თე რეკლამაშიშა დოვრეკით. დო თეუშე გინწყუ ჩქიმ ვარჯიშემ ქუთეშის. დო ორდოს 1 საათის გევდითუდი, მიდვაუნოუდი ავტობუსის, ქივაბჯიშენდი დო თეუშე 1 საათის აშო მოუდ. ბოერე ისის აშო მოპუნდი. თაში გიევში 8-9 წანას, 8-9 წანას უკვე ჩქიმი უშტეი ნამდგა გიორგი ვერულიძენი, ქართიშა გინიუ ოცხოვრებუშა. თექ დააფუძნუ უფრო მაღალ დონეშა თე ფედერაცია დო ამდღა დღაშა ხელმძღვანელს დო თიშით მურს თე ფედერაცია. ნუ ვიშო გეგნომიონუ. დო მა ძირითადი თავისე დუდიშე ხათეხუშე მაინტერესენდუ ათე ბაღანეფისწკუმა ურთიერთობა, ბაღანეფის რდუა სპორტის მხრივ. ნუ დიდი მიღწევები მა სპორტის მუთუ ვამიღ, მარა ჩქიმ მოსწავლეებს უღუნა ბრელი მიღწევები. ნამუსის საამაყოე დო ჩქიმ ოთხოე. თქვა ხოლო მუჭო მიჩქნან, ათე ბოლო ბორჯის ვარ დო აიშა ხოლო შეიძლება ალბათ გიღუდანან, თქვან მენჭირნაფებ ხოლო ვარე გვალო, თქვა იჩიებუთუნ თიჯგურა ეფი, ორაგადე. ხო, ჩქინ დროს სპორტის ასერეთი დონეს ყურადღება ვარდ. ასე ბაღანებს თითქმის დაფინანსებები უღუნა, ყურადღება გიუია უღუნა, ჩქინ დროს მუთუ ვაფუნქციონირედ. მა ბშო 90-იან წანეფშე ქიჩიებუდ ასე თქვა და თითქმის ართ მოითორ ვორეთ მა დო თქვა გოკვირეთონ დო შორ დო შორს მიწე, მა ძირითადო რკინებას ვორდი. ოდო გვალო ხობიშ რაიონშა ხოლო მაფუთ გილაულარი, ჩხოროწყუშ რაიონის სოფელი მუხურშე. თიჯგუა დრო რდ ნამდა ტრანსპორტიშ პრობლემა რდ დო ბრელ შხვადოშხვა პრობლემები რდ, თეწკმა ართო. თქვა ხოლო ალბათ თიშა რა მოკოთით ასე მუდგა ეჭარითუნ თე. მა წარმედგინი 50 კილომეტრის ორდოს 6 საათის გევდითუდი მიდეევში დო თეუშე კონი მუ დაინტერესება მიღუდ დო მუ დამიღუდ, ბავშვად სტიმული თე ვარჯიშიში. თი დონეშა მიორდუ დო თი დონეშა მოკოდუ, თენა ვივარჯიშიკონი, თენა გიეევში. დო ჩქიმ მშობლებ ხოლო მით მემიწყუდ ხეს, რახან თენა მოკოდუნ, თე გიეევში დო თის გიწინ გას გიუიავანი. სოფელს ასე დავუშვათ, მარტვის ხო ქომიღ მა კლუბი, სპორტსკოლას ხო ქომუშენქ, მარტვის სპორტსკოლას ვორექ სუმ დღას. დო ასე ადგილობრივ თექიან ბაღანებ დო დავუშვათ შორიშე ხო მიდგას უღუ საშუალება, მიდგას ათი ავტობუსის პრობლემა ვაუღუ დო გიოურსინ, თინა თექ მუთმუ მურს, მარა დავუშე სალხინო რე, ჭყონი რე, შხვადოშხვა სოფელებ ხო ვიშო-ვიშო მეურქინ. სალხინოს მუდა წანას ქიმუშე, მა არდგის სკოლას ქიმუშე, მარა სალხინოშა ჭყონიშ ბაღანებს ვათმაინედ უმრავლესობას. სალხინოს გომინწყუნდუკონ, დიო დარბაზის პრობლემა დო დარბაზის პრობლემა ვამაგვარინუ. დავუშვათ ჭყონს გოვწყინდუკონ, თი სალხინოს აშო მეართუკონ. მარა თექ ხო გომინწყუნდუკონ, თექ ხო იგივე პრობლემა იეიდუ. იშენ ნამდა სალხინოშ ბაღანას ხო არძოს ვამუნს მშობელს მანქანა, ტრანსპორტი ვამოძრავენს. იშენ ასე მანქანათ ჩქიმ მარშრუტკათ გევდითუ გოჭკადიშე, ჭყონით სალხინოთ მიდურქ, წრეს ქიგუაშქვანქ, ვიშო-ვიშო ბაღანებ მიდგა დაინტერესებულინ თინებ დუთმოფხვადუნა შარას. ჭყონით აშო მევაურქ. თე გუნდის მოვშაყარანქ, ათაქ ქიმიპონანქ აშო, 3 საათის ქაქიდიიფჭყანქ ვარჯიშის დო ხუთიშ გვერდის კონი ვიშო დუარიგენქ თე ბაღანებს. დო ამდღა თე ბაღანები, რა არძოს მარტვიში, სალხინოში, ჭყონიში, შხვადოშხვა სოფელიშ ბაღანები არძო მოგროვები. ათაშ ვამუფშენდენ მა მუდა წანა, დუიშე დიიფჭყინი, ხუთი ბაღანა დიიფჭყი. ნუ დუიშე ხუთი ბაღანა დიიფჭყინი, მივოტენქ, მუშენდა რთუიე ხუთ ბაღანა დო სუმ ხუთი ამშ ბაღანაშე გიაენ გურითმე გიოი. მარა მუდა წანას თეშ ქემუაშქვან, ჭიე-ჭიე თი ხუთი ბაღანაშე ართი ჯგირი გეშაი დო თი ჯგირი ხარისხიშა დო თი ართი ნამდგა ჯგირი რდუ თინა გიმოდითუდუნ, თიჯგურშენ გავჩერდი დო ამდღა უკვე მთლიანობას ამა 50 ბაღანა პუნს მარტვილ რაიონს. მანგარ რე დო თენა წანეფ თქვანი ასე მუდგას ვორწყექან ხვალე სპონტანურო კათაშ შაყარუაშ ამბე ხვალე ვარე. მუთ წანეფ მეურსინი, უფრო მშობელი, თვითონ ბაღანა ინტერესებუ სპორტით. წანეფიშ უკახაე 20 ბაღანა დუ, 25 ბაღანა დუ, 15 ბაღანა დუ, ასე წანეფ მეურსინ ირო მითმიძინანს. ხო იმიდურს წანეფ, ხო მეტი მითმიძინანს, თიშენ ნამდა ხვაე ჩემპიონატი ვარე, ხვაე ინა ვარე, დაუშვათ, შეჯიბრიშა მიდართე დო ჩხუბი დიგურუენ. ენა ვე უბრალოდ ჯანსაღი ცხოვრებაშ წესი. ორთაბრძოლას, თავდაცვას დიგურუონა, ჯანმრთელ იეინა. დო ნამდგას აღვენო დიდი მონაცემეფი დო მიღწევეფინ, თინა გიმოდითუ დიდი წარმატებულ შეჯიბრებეფიშო, დაუშვათ, ვიშო-ვიშო. დო მუსხე შრომა მაფ ქმას ერგურშენ გაინებულ, თე ბაღანეფ მთლიანობა სისტემატიურო ბევრი ბრელი დომიგორუდუკონ. მუს მეტი რუნს ბაღანან, თი მეტიშე უფრო მეტი შანსი გიღუ ჯგირ მანგარ ბაღანა, ნამუსით მაღალ დონეს საქართველოს ასახენს, ჩქინ კუთხეს ასახენს, მამ ასახენს, თიცა გიშაიასინ. სოხ ვითი ბაღანაშე გიშაგიე, შეიძლება ვით ბაღანაშე ართი დო ჟირ გეშაგიონას დო 35 ბაღანაშე, ოდგან ვითი ბაღანა, შკვითი, რუო ბაღანა ხო გეგშაი, ნამუსის სამომავლოდ დიდი შედეგებიშა იფიქრენქ დო დიდ მიღწევებიშა იფიქრენქინ. ათეშ გურშენი მასობრიობა ჯგირი, თეუშენ მეტი ჯგირ ბაღანას დოგორ. თაშ რე. დათა, თქვა შინეთ ასე თაქ კუნთხუა დო მოინტერეს თქვანი აზრით, ჩქინი რეგიონშო მუჭო მშანულოვან რე თე სპორტი დო ზოგადო ადამიანობაშ სინთელუანობაშო მუჭო მოინტერესე რე თე დარგი? ჯანსაღი ცხოვრებას ვაუჯგუ მუთუნ. მა მომიჩქ, მა თე სფეროს მუშენქ, თიშ გურშენ ნამდა უფრო მეტი დო მეტი ახალგაზრდეფი ორდან სპორტიშ ჩართულინ. ხვაე ჩქიმწკუმა ვარ ნებისმიერ სხვადასხვა სპორტის. მუც მეტი ბაღანა იე სპორტიშ ჩართულინი, ქუჩას ვეი, დაკავებულ იე მუ სფეროს დო ვააღვენო თი საშუალება, ნამუ თი ბაღანაქ უბედურობაშა იფიქრას დო მიდგასინ შხვას გიაჸონას დო ათაშ. ხო, ბატონო. იუას. მუს თირანდით ათე ახალ ნორდულ სპორტიში გაუჯგუშობაშო, შეიძლება მუდგარენ ოთრალდას? თირუათ, ბრელს მუთუნს ვადოფთირან, ძირითადი თირუა იფრელი ორე ფინანსებშა დამოკიდებული. ასე მა ჩქიმ ოჯახი მხარდაჭერა ვამიღუდუკო, ჩქიმ მუდგანეფ ვამიღუდუკონ, ათეშ მაინდა მა დუდიშე შურო ვამუშენთ სპორტსკოლას, თეში მუდა წანას თეშ ვიმუშეთ. თვითონ მშობლეფ გინმომიგანდეს ხელფასის. დო ჩქიმ საწვავით, ჩქიმ მანქანათ თეშ გიაპუნს, ასე ხო თეშ გიაპუნს. თენა საშუალება ვაიღუდა, ვაგამუშენი. ვაგაკეთინ, ხო. მართალი რე. მთავარია ათე ფინანსები, იფრელი ფინანსებიშა ბოლოს დამოკიდებული. აი, თი დარბაზ კეთებული მაფუნ, ფინანსები ვამიღუდუკო, მუჭო ვაით კეთებული, ხო? დაუშვათ, ასე ჯგირი სკოლას ვიკვეით სალხინოს, მარა თისღე რაოდენობა ბაღანეფ ვამავენოუთ, მუს ასეპუნს. მართალი ზოჯონთ, მუდგას იჩიებუთუნი. ათე ადამიანო, ათე დისციპლინაში თოლწონუათ, საერთოდ ადამიანშო მუჭო მშანულოვან რე თე სპორტი? სპორტი თიცა სახეობაე დისციპლინაშ უმუშო მუთუ ვეგშურს. ბაღანას ვარენო დისციპლინა ვაუღუდა, რთულიე თიში განვითარება ცხოვრებისეულს. პირველი ორე დისციპლინა დო დისციპლინა დო წესრიგიშ უკუიე დანარჩენი უკვე ტექნიკა, ვარჯიში დო დანარჩენ შხვა მუდგარენეფ. პირველი დისციპლინა. თვითონ ბაღანა ოკო ორდა დისციპლინერული, პირობლივ ჩამოყალიბებული ადამიანი. მუ დროს თაშ შემეყალიბებუნი, ნა გიშურს უკვე საუკეთესო კოჩია ჩქუანა ადამიანი თეშ. თქვან სპორტი თიცალი რე, ნამუსუთი მოუნდასი ალბათ ტრავმეფ დო ათე რისკიშ გადაზღვევაშო მუს ორთოთ, მუ რე? ტრავმეფიშე დო ათე რისკეფიშე მითინ ვარე დაზღვევუნ ნამთინ სპორტის. შიებე მთელი წანაქ თეშ მიკიას, დაუშვათ, ხო, მუთუნქ ვაგაღვიასიებე, უმნიშნელო მუდგარენ გდეზიანასინ. მარა თაშენ თუ თეშიენი დიდი საცოდება ტრავმეფი ჩქინწკუმა ვარე. ვარე. მუს შანენს თქვანო ოდაბადე დო მარგალობა? ჩქინოთ ოდაბადე დო მარგალობა ორე პირველი. მუსის თქუანანი, პირველი თენა ჩქინოთიან. ჩქინი კუთხე ირო მეურთ შეჯიბრიშანი, გიშმუ შხვადოშხვა კუთხეეფი დო მანგარ ძლიერ კუთხეეფი ენა, დაუშვათ, ზუგდიდი ძლიერ გუნდი უნს, ორე ქართი, ხოკო, დაუშვათ, შხვადოშხვა ქალაქეფი ძლიერი ენ. მა ირო მოხიოი თინეფიში წარმოჩენა, თეს მანგარო მუშენა. თი სტიმულით ვოექ მახოე, ნამდა ჩქიმ კუთხე, ჩქიმ რაიონი მახოე შხვადოშხვა ქიანეფშა, მეთმეურთი, დაუშვათ, საქართველოს მასშტაბის მიხვრაგადი, შხვადოშხვა კუთხეებშა, ქალაქებშა მეთმეურთინი, ჩქიმი კუთხე ხოლო მახოე თე გუოჩინებაფუენ, მარტვილს ხოლო არსებენს თესაი ძლიერ ბაღანეფი. გოჭკადირშე ზოჯუნთ დო თაქიანი ტოპონიმეფიშ თირუაშე მუ აზრი ზოჯუნთ? ჯვეშო საერთოდ ქაარსებენ დო დაუშვათ სიტყვაშა გოჭკადი დო თუ ვაუღ მნიშვნელობა მუციდუნი, თინა არსებენ დო ანუ თი ჯვეშიშე. დო მიიშუ ჯვეშიშე დო წანეფ მიკმურსინი ბრელი მუთ მოხვადუ, დაუშვათ დოთირუა, ხო? თი ჯვეშიშე თინა თეშ ქაარსებენ, ნამდა ჯვეშიშე ქორდუ თინა და უკვე მუშენ ოკო დითირუას. მა მომხრევოექ დაუშვათ, თი ჯვეშიში ქუდოსკიდას მუს ორდუნ თიქ. თაშე. მუსხის უჩქ თქვან მაგურაფუეფშე ამდღა მარგალურ? თაქ ბძირით ჩქი ახალი ნორდული შაყარუანი, თე კათაწკმა კომუნიკაციას. უმეტესობას მარგალურ არძოს უჩქუ, არძოს არჩქიე, უმეტესობა არძოს რაგადანს, მარა გამონაკლისეფ ხო ორენა, აშო რაგადით არჩქიე დო ვიშო რაგადით რაგადანა, მარა უჭინა, დაუშვათ, რაგადი ფერეფ ხო ორე. ბრელს უმეტესობას უჩქუ, უმეტესობას აშო არჩქი დო რაგადი უჭირს ვიშო, დაუშვათ, ქორაგადუასინ, მაგრამ პასიურო უჩქ დო გინოჩამაშე ჭიჭე გაჭირება უღუ. ასე ათი ჩქინი კუთხუს გოჭკადის ძირითადო ჩქი მარგალურ რაგადანთ. მარტვის, დაუშვათ, ლეცისხვაიე, ხუნწიე, შხვადოშხვა სოფეეფი, ექ ძირითადო ქორთუე რაგადანა. ასე ირო ქორთუე რაგადანს, დაუშვათ, გოჭკადის ხო ასე ორე თაქ ხო უმრავლესობა ოჯახი ნამუსიც ვარაგადანს მარგალურო, რაგადანს ქორთუე დო ასე ირო ბაღანას ჭიჭენობაში ურაგადუ ქორთუე დო ქორთუე რაგადანსინ, თი ბაღანა ხო მარგალურ არჩქიე, არძო ჟირ სიტყვას ქოიწენს, მარა ძირითადო იშენს ქორთუე რაგადანს. ასე ჩქინ ბაღანეფს უმეტესობას ართმაჟირაწკუმა მარგალურო რაგადანა, უჩქუნა მარგალურ. ბრელი ორე, დაუშვათ, შხვადოშხვა ოჯახეფშე მუჭო ირ დიდ იმის ხედვით, ზოგი ქორთუე რაგადანს, მარა მარგალურ უჩქუნა დო არჩქიენ. მარგალურს უჭირსჷნ თენა, ამდღა ბრელს ვაჯერს დო ათიშგურშენ მუდგარენ რე ალბათ ოქიმნალი, მუდგარენ ნაბიჯეფ რე გინადგმალი დო თეშენ მუ ოკო რდას თქვანი აზრით, მუ მეთოდი რე არძაშ უმოსი? მუ მეთოდი, ჩქიმი აზრით და ჩქი მარგალეფ ხო ქოვორეთ. ასე მაპუნს ჟირ ბოშეფ, თაქ ჭიჭე ბაღანეფ ქიეშე თინეფი, ჟირ გვარი ჭიჭე დო თინე ჩქიმ ბოშეფი. დო მა ასე ირო ქორთუე ქევერაგადე ჩქიმ სკუაემსინ დო მარგალურო ვევერაგადენი, თინეფ მიარჩქვანუ ირო ქორთუე რაგადის. დო მარგალურო ვარაგადანდასი ვარს არაგადე. მარა მა მარგალურო ქუდუჭყანქ რაგადის, უწინქ, დაუშვათ, ანა ქომომიღ, ანა გუაკეთათ, ანა თაშ ქიმიორჩქვანუაქ დო მარგალურს ქიდიგურუანსინ, მარგალურო რაგადანდასიე დო ქოს არჩქიდასი, მარა სი საერთოდ მარგალურო ვარაგადანდაქი ბაღანეფიწკუმან, ის ვადაგურენი მარგალურ. თავისთავო სკან სკუა მირდეუ, არძო სკუა მირდეუ მარგალი. თინეფიშ სკუაეფს ხოლო ალბათ ნამუსის მარგალურ ვარჩქუნუ, აჩქუნუ. ხო. პასიურო შეიძლება სამეზობლოშე გეგას მუშ მუკე-მუკე ოხორანდას კათა, ნამუთ ამდღა იჩიებ მარგალურონ, მარა უკულ მუნეფიშ სკუაშა ვეგნაჩიენა, მუშენდა მუნეფს პასიურო არჩქილიდანი დო პრაქტიკული ვარაგადენა. ხო, თინეფიშ შთამომავლობას ვაჩქეუნა. ჩქინდა თქვა იბად იუნესკოქ, ნამდა ასე ვემკოჯინითია ჩქინ ნინასიება და უკულია შილებენია გვალე მემდინანია. ჩქინდა მშობლეფიშაი დამოკიდებული მარგალურ ნინას ბაღანას ქუდაგურუან, ქუანსი ვადაგურე დო ვეჩი მარგალურო და მუჭო დიგურუანს. აბა, ტელეფონს ქიდეკენს ბაღანან, ინგლისურო, რუსიო ხო უჯინე, თის დითმიგურუანს. სი ხო ქეჩი დო ქიდიგურუანს დო აჩქვენო. ვეჩიებ და ვააჩქვენო. გომორძგუა, ბოშეფ, თქვანი. თქვან სახელეფ დო გვარეფი? ნიკა ბახსკუა. მუჭო? ნიკა ბახსკუა. ვახო კირთაძე. ასე მუჭო მიჩქემ, 12-ს ოკო გიღუდან, ხო? შაყარუა ქართის დო ნირზი. ქორეთო თეშო გამზადებული, მუჭო რეთ? ქოვორეთ თეშო გამზადებული დო ოკო მივგათ. ოკო მიგათ? ქო. წმოძინას გიზარიანთ დო ნამდვილად თაში მთავარ რე, თარი რე მონდომება. ქორეთ მონდომებული, მა თაქ მუდგას გიგაჯინი თქვანი, ვაგოზარნა ვარჯიში. ოდო ჭყუფ ხოლო ვაგოზარდანი ალბათ? ქო, ვარ, ვამოზარ. თქვან მენჭერნაფაშა ქიმეჩით, მუ მენჭერნაფეფ გიღუნა? მა ვორექ ჟირშახ საქართველოს ჩემპიონი. ჟირშახ საქართველოს ჩემპიონი. ქო. ჭიჭე ამდე ვარენა, თქვან იასაკი მუზმა წანე რე? 14 წანე ვორე. 14 წანე დო ჟირშა საქართველოს ჩემპიონი. დიდი ამბე რე. ქო. თქვანი ამბეს? მა ვორექ ევროპის ჩემპიონი. საქართველოს ჩხორო შახ ვორექ საქართველოს ჩემპიონი. ჩხოროშა საქართველოს ჩემპიონი დო ევროპაში ჩემპიონს ოჯინთო? ქო. ენა კიკბოქსის. მუდა წანის ოჯინთ? 17. 17 წანიქ ათეს მა ტიტულს ქიმიოჭირინეთენ, თენა მომიჩქ. მა პირადო მაგალითო ბრეხანდე ათიზგუა მუდგარენ ვაგამგონებუნ დო მადლობა დათას დო თქვა ხოლო, თქვან მონდომებაშა ხოლო ბრელი რე, მარა დათა ხოლო მერჩეს თქვა თი სტიმული, ნამდა ათიზგუა ათიზმაშა მეიჭირინუაფდესკო. ქო, მა 5 წანაშ უკვე ვარჯიშენქ დათა. მასწავლებელწკუმა დო 12 წანა რე უკვე ართო მორთი. 12 წანა რე ვარჯიშენქ, ვარ? ხო. ო, დიდი ბრელი, ბრელი. დიდ ბორჯი რე ენა დო წმოძინა ირფელის. 12-ს ხოლო მეურთ შეჯიბრიშა დო უკვე პროფესიონალებს მიწენა ჩხუპი. პროფესიონალებს. თენა საერთიანო რენო თუ? ხო, ხო. ხო, ვარო? ოდო შხვადოშხვა ქიანეფ ხოლო მოვიდა ალბათ. სომხეთი დო ხო, ებრეი. დიდი ამბე რე. ღორონთ ჯგირობუა გერგეზეფ დო წმოძინა დო ირფელ ჯგირობუას გიზალანთ. სი საერქიანო ჩემპიონატშა მეურქ, მუჭო მიჩქუნ დო სო მეურქ? მა მეურქ ასე მსოფლიო ჩემპიონატიშა ჩინეთიშა. დო ასე მეივგი საქორთუო თაქ დო ხოლო მეივგი საერთაშორისო ტურნირი. ტურნირი, ხო? სო რდ თენა? თაქო? ქართის ორდუ თენა. აჰა, ქართის ორდ თენა. დიდი ამბეშა მეიჭირინუა, მუჟანს ოკო იდათ? ასე 23-შ მეურქ თეური, რუო დღათ. წმოძინას გიზალანთ დო ბრელი ჯგირობუაშ მეჭირნახას. ოდო მოგებას. დათა მასწავლებელი გვარძენს თიშ წიმუის ჩქი ხოლო გევონდეთ. პალო ჯგირი. ოდო ვაგოზარნა, მასწავლებელი მუჟამს უორს მუშ მაგურაფალ ციფრისკმა, ალბათ უმოს მონდოები ხოლო რე, ხო? ხო. დათა მასწავლებელიშ დამსახურება ირფელი დო თქვან მონდოებაშ მე თითქმის, ხო? დიახ. ჯგირი მასწავლებელი. გახარებელა. მეტ მუთუნს ხო ვათქუანდით? სო გიღუნა აწი, ვარა შაყარუა, ვარა ჩხუპ ხო ვაიღუნა სოთინ? ხო, ქართის გვიღუნა ასე, 12-ს მეურთ გუნდურ თასისე. თასისე, ხო? აჰა. მანგარო ინტერესე რე. ხო. ცაბეფ ბრელი რენანო უფე სპორტის? ვარცფერ. კიკბოქსის უფრო. ეხა ასე გიშმურთუნი თე ჭიჭე. ხო, არძაშე უმოს კიკბოქსი დო ბოქსი იციენა. მარგალურშე მუჭო ქორეთ? ათა ჸუდეს ხოლო იჩიებუთო მარგალურ? ხო, სოფელის. თქვა ნამ სოფელშა ზოჯონთ? აბედათი. ღორონთ წმოძინეფში ჸვდან ირიათო დო ბრელი გომორძგუა. ჩქინ კინოჩამაქ თაგეთუ, ჯგირო ნჯუას გიზალანთ.